Hi. Welcome to another Genshin stream. Yo. How are you guys doing today? Hope you had a wonderful evening yesterday and are now ready to play some more Genshin with me. So, where are we? Yesterday, are we, oh yeah, this, hold on. I'm standing here. Yesterday, we, explored the first area. Hey, we did a pretty good job. We got to 60% and unlocked the missions and whatnot. And we also did them, so that's great. Now, today I want to focus a bit more on the tribe story here. So this is that. But first, we are standing right here. Because I was on my phone and, you know, things and stuff. Now, and I have no idea what to do here. Like, yeah, that, right? That works. And then whatever you do here, like put it here or put it anywhere, it doesn't do anything. So, I am confusion. Now, this guy is circling what I did this already. So, yeah. I was hoping I would like get an idea when we start the stream, but no. Also, there isn't really any like indicator where to put this. Maybe there's another one. Or there's this. Right, we can't interact with them. Question mark. Close inspection. On close inspection, it does seem odd that the only empty jar is in front of this monitor there. Just find some stuff and place it. What can we place? Candle cap. That stuff. Interesting. Let's have a look. I see. So this is stuff from Fontaine. This is stuff from Liu. This is stuff from Mondstadt. Oh no, never mind. This is color. Ah, red. Okay, red items. Oh yeah, I see. This is also Mondstadt. Yeah, it's color. It's color. It's color. This is definitely red. Oh, so this is what I was looking for. Something with red in it. Yep. Wait, huh? The stuff we threw in is gone. We did chuck in something, right? Something doesn't feel quite right here. Is there something else in the jar? Knock on the jar. Of course. There's 2 slams inside. Thank you. Can we pick everything up? It looks like you might, but not really. I hear that. Something's going on here. But maybe the sound stuck? Oh. Oh, okay, this just repeats.
I mean, this is the winning move, right? So... Oh, okay. Nope, it just does that. There you go. There was no reaction to putting it anywhere else, which was weird. But hey. I guess we just had to do the specific move, and that's that. There's gotta be something with these guys as well, right? Maybe not. Okay, lots of money twos. And... repairs. Sweet. Now, the biggest question is, where exactly... Okay, nice. Okay, gotta find it on the map, right? Okay, chest. Oh, a big one too. Nice. All right. I mean, we did help a lot of them, so this is only fair. Okay. So, did that. Now let's go ahead and look at what we can do story-wise. Not main story-wise, but again, tribal story-wise. It is this one. Okay. And we'll just walk over here now, because that is something we have not done yet. Oh, that one, yeah. Can we? No. If only I'd known, I'd have asked I would have asked someone with more experience to come along with me. Is something the matter? You could say that. There's this letter that's really tough to deliver. The recipient is a traveling doctor, so we've got to deliver it while he's here at the tribe. I don't know why, but it's almost as if this letter is cursed. It always seems to miss him by a hair. I'm into this whole carrier business, and my more experienced colleagues all assured me that beginner's luck was a thing, so they persuaded me to give it a go. We even made a bet. Do you think they were just messing with me? Yes. Maybe there was another. True, they've all tried delivering it themselves, and you saw what happened. Goodness, and I've just started this job too. Do you think I can handle it with my limited experience? You can, it's fine. It's gonna be fine. Oh, yeah. Up there, gotcha. Question is... how to get there? I guess this is how. Just climb. Nah, come on. Okay. Oh, well. Of course. Alrighty. Got that one. Oh, of course.
And that's how you get that. Well, close to anyways. But yeah. Huh? Come on, you're okay. Even more posters for the right. We've been there. Haven't completed the quest yet, but we've been there. And we got the quest. Okay. Unlock this. Can we bypass this for the time being and just be a bit sneaky here? What do we do with this? I do want to get to the top there, but I'm also very certain it's not gonna be that easy. Oh. It is that easy. Alright. Did I see? I did see a spin crystal. Okay, there's something here, but where is it? We do have a waypoint here, so it's not quite as bad. It didn't show when we looked up, right? So it's gotta be below here somewhere. No, I don't. I think this is way too far down, right? I mean, it's still on the map, so it doesn't really mean anything, though. Okay, it's definitely not down here. Huh. Oh. Oh. Oh, do we have a nice little gravity we can put down? That'd be awesome. It doesn't seem like it. Okay. So there's probably a way to do this better. However, as per usual, we'll just brute force by climbing. Maybe it is up there, although I don't... It might match up. Oh, Genshin, Neok. How's it going? How's it going? I wanted to up. It is up here, yeah. To do some more story, but we got a bit distracted over here. I beg for forgiveness. I see. All right. You got Aaron in a temple? Well. Everyone seems to be getting him in a temple. I know that that's probably not gonna work for me. But we'll see. Maybe I'll just do one. It's not like... Actually, I have to check. No, we zeroed out our pity, right? So technically I could just do one for shits and giggles and see what happens.
and then proceed to not get it. To make my points. Okay, well, you do you. We will be going up here. Nope. Here. Lost 50-50 to Kuching, that's all I see. Yeah, 5.3. Do we have new new 4 stars in 5.3? Here, let me do a 10 pull and see what happens. We do? Alright. Well. Well. Okay. That's the one who summoned us. Also, the frame rate is low. Nah. I see the thing in the back. Good. Oh, we don't understand what it's... Yep. Leave animal shielder. Okay. なるほど。かしこまりました。さっきはすまなかったな。君たちが招待された客人だというのなら、心を込めてもてなそう。自己紹介が遅れたが、私はカホロブ。名園の主の妻子の一人だ。こちらは現イクトミ竜の王族親。偉大なるトラポポックティズテトル様。我が名園の主の生きるトーテムであらせられる。I cannot pronounce that. We do not have animal shield, no. Teleport, yeah, that's better. We have pyro shield, we obviously have geo shield, we have hydro shield, we have cryo shield, we have dendro shield. We do not have electro or anemo. Well, it's not shield, it's like Candence has like this shield effect, but it's more like a block, but it's also a shield. But yeah. You know what? You've got a point. Yeah, you've got a point. Then Baidu does count too. So yeah, that leaves Anemo basically for anything resembling a shield. We were invited here in a very unusual way. Ah, 族親の能力のことだな。なぜそんな能力をお持ちなのか。数百年も生きてこられたトラプ様の秘密は、妻子をもってしてもわからないのだ。客人が困惑するのも無理はない。だが一つだけ確かなことがある。トラプ様は君たちに重要なお告げを下した。そこで君たちには試練を受けてほしい。お告げ？試練？
よければ一緒に族長のところへ行ってくれないか。きっと私よりも族長の方が君たちの疑問に答えられるだろう。おお、わかったぞ。準備ができたら声をかけてくれ。Okay. このウォーベンを使えば族長のいる黒曜石の最上にすぐたどり着ける。驚くことはない。これは我々の部族が使っている数多くある秘術のうちの一つだ。We have already experienced this, so it's not a problem. We also have already been down here, so there's that. Ah, isn't that hot? Isn't that hot? あれは祭司の日常業務の一つだ。先祖の魂のつながり、啓示を得ようとしている。族長はあちらにいらっしゃる。君たちのことを伝えてくるから少し待っててくれ。おお、なんというか、名園の主ってやっぱり不思議な感じだな。待たせたな。族長のところまで案内しよう。君たちがお告げによって選ばれた人だね。私は名園の主の現族長ビラムだ。迎えに出られず申し訳ない。It's not burly enough for that voice. でかい。生まれつき常人離れした体格でね。怖がらないでくれ。いやいや、ただ驚いちゃっただけなんだ。ごめん。Hang on, please. What's this about us being appointed? 司祭はカホルムから聞かせてもらったよ。君たちの疑問は当然のものだ。外から来た者がお告げについて何も知らないというのも無理からぬ話。長い歴史の中でこれまでお告げで選ばれたのは名園の主の者だけだった。I see a theme. 外部の者が選ばれるのは No one 今 else, 回が but 初めてだ。 but we are gonna be the first one to do to break this tradition and not 名 not. 園の主には古くから伝わる伝統がある。それは部族の歴史を記録するウォーベンを作ることだ。同族の歴史だけでなく他の部族の伝説や英雄の功績も記録する。数千年もの間私たちはそうしてきた。それを自分たちの使命だと思ってね。だがナタ全土に影響を与えるような大きな事件は極めて特殊なウォーベンで記録する必要がある。そしてそのウォーベンは幾富流の王族親が指定したもののみが完成させられるんだ。Right. 幾富流の族親が地脈の大きな変化に気づいてお告げを下し、そのウォーベンを作るものを示す。ってことは現族親のトラポはもっと早くから地脈の変化に気づいていたはずだ。だが君たちが来てようやくウォーベンを作るものを指定した。なるほど。でもそのウォーベンの作り方なんてオイラたち知らないぞ。 That's fine, you're gonna learn it on the そう job. だろうと予想はしていた。え？トラポは約200年前に族親を後継し、その役割も引き継いだ。そしてこれまでトラポによって選ばれた者たちは皆特殊なウォーベンの作り方など知らなかった。Right. じゃあこの200年間の歴史の大事件は何にも記録されてないのか？
いや、選ばれた者たちは皆ウォーベンを作り上げた。だが、自分が作ったのではなく、神の贈り物だというのだ。I guess we're gonna find out what that means, huh? 名園の主ってやっぱり謎が多いな。そこがまさに困っている点でね。歴史を記録するという大事なことを神の贈り物などという謎めいたものにしか頼れないのではとても心もとないのだよ。名園の主の族長がこんなことを言うなんて Yes. ちょっと意外だぞ。 Pretty unexpected. そう思うのも致し方ないかもな。君たちからすれば名園の主とは謎めいていて言葉で説明できないものばかり崇める存在なのだろう。 Right. その点、私は確かに名園の主において異類だ。名園の主の族長でありながら伝統の変革を掲げている。 You're in a good position to do that 私 then. は様々な謎を究明することに力を注いでいるんだ。そうすれば明確なルールを定めることができ、部族の伝承を長く守り続けられるだろうからね。おお、なんかすごそうだな。じゃあ神の贈り物が何なのか分かったのか？いや、長いこと調べてきたが、神の贈り物について分かったことは何一つない。例のウォーベンで記録しなければならないような大事件は片手で数えられるほどだ。それぞれの感覚も数十年以上あった。次のお告げが下される時には族長はすでに代替わりしていてな。この件を事細かに調べられる機会などなかったのだ。じゃあ事の全貌こそわからなかったが、進展が全くなかったわけではない。ただ選ばれた人物に推測を検証してもらう必要がある。 Right, and that's why you want to put us through this test. ああ、 I got it. だがこの試練は私の推測を検証するためのものだ。君たちをそれほど煩わせはしないし、もちろん危険にさらすこともしない。 Alright, so what does it involve exactly? 試練の地まで案内してから説明しよう。申し訳ないが、この復興の羽織を脱ぐのを待ってほしい。 So we are actually gonna これは see you. 歴代の族長から受け継いだ生物でね、祭祀の時にだけ着るものなんだよ。さっきまで祭祀中だったんだ。そうなのか。Miriam removes his cloak and carefully hands his. さあ、ついておいで。 But you keep your mask. Okay. Okay. Okay, fair. そこのウォーベンが見えるかい？それに触れれば秘密の空間に入れる。試練というのは You're over twice 方 our 法を size. 見つ Holy けて fuck. その空間から脱出するというものだ。それだけでいいのか？ Oh, 試 that's 練 what that を甘 is. く見ない方がいい。万が一長い時間が経っても脱出できないようなら、君たちが戻れるよう私が手を貸す。その場合、お告げは謎のままになってしまうがね。 We'll give it a try. ああ、そのウォーベンに触れて試練を始めるといい。New mail. I wonder what it could be. I think I never cleared this stuff out. Is this just the okay, yeah, that one. やったら何か話したるで。 Enter the testing grounds. Let's see. Nice banner.
But where's the way out? 完全に閉鎖されてる空間みたいだな。出口っぽいものが全然見当たらないぞ。何か手がかりがないか周りを探してみようぜ。Alright, so check. This scroll has purposely been hung in the very middle of the ceiling. Whatever it means, it must be significant. Yeah. Oh yeah, the people are gone, right. There's some sort of machine here, probably used for weaving. A large pile of woven scrolls. The thick layer of dust indicates that they've been here for a long time. I mean, they could be a bit more expressive. 特別な感じがしないか？他のよりずっと大きいぞ。どんなことが記録されてるんだろう。 The colors are very distinctive too. 確かに。Mm-hmm. I saw that. あそこ何か光ったぞ。旅人見たか？ How many looked the other way? You couldn't have seen that. Maybe that's how we get out. By seeing things we couldn't see before. おいらわかったぜ。Okay. Ectomisaurus have the ability to activate a unique form of elemental sight, which makes them keenly aware of things that are otherwise not easily detected. Do we have... We have one over here. Is it like actual elemental sight or... No, it's this. Oh no, it does. And we get a chest. Okay, we either stand here or put something here. Nah. Okay, that was easy. I don't know what the banners had to do with this, but hey. 君たちはやはり使命を背負えるもののようだね。Did this prove your theory? ああ、できたよ。君たちはあそこで特別なウォーベンをたくさん見たね。確かに見たぜ。あそこにあるものに類似する先祖が残した特別なウォーベンを細かく研究したことがあるんだ。すると普通のウォーベンにはない色があることが分かった。その色は私でさえ特殊な手段を使わないと存在を認識できない非常に不思議なものだ。しかし生まれながらにしてこの色を認識できる人が存在する。これも君たちを試した理由の一つだ。そういえば先ほどの空間はそのような特別なウォーベンを保管している場所だ。数百年前ウィツリンという大シャーマンがその保管室を封印した。よそ者が許可なく侵入すれば中に閉じ込められるようになっている。封印は今も機能していて、その具体的な原理は私も把握していない。だがそれを起動したり解除したりする方法を見つけた。Wait, this is a monolith. 閉じ込められたら最後、外部からの助けがない限り
脱出はほぼ不可能だ。ただし大シャーマンと同じように色を識別する力を持っているとなると話は変わってくる。 I think I know what you mean. I did see a certain color in there. やはり君にはその能力が。ということは幾富流の賊親は毎回その能力を持つ者を見分けて人を選んでいるのか。お前の秘密って一体どんだけあるんだよ。 We have all of で them. もその力があってもウォーベンの作り方なんて何も分かってないよな。心配することはない。特別なウォーベンと普通のウォーベンを作る技術を比べてみたが、最も重要な違いは染料と染色方法の2つだ。そして私の推測が正しければ、特別なウォーベンの肝は特殊な染料。それを手に入れるには君たちの力が必要になる。染色は染料さえ手に入れれば問題ないだろう。私の言う通りにやってくれればいい。おう、じゃあその時になったら頼んだぜ族長。それでは君たちの能力で必要な染料を探してもらえるかい？ Mm-hmm. 私はその間に染料を試すウォーベンを用意しておくよ。まずは試作品で私の推測を検証する。成功したら正式に作り始めよう。すべてが終わったらお礼として豪華な報酬を用意するつもりだ。 Rewards. どうだろうか。 I think with the ability to help comes the responsibility to do so. 報酬もな。そうだ。報酬に美 Permanent, 味しいもの like, は入って yeah, る but か？ there's also a reward. 今回の件は名園の主にとって Uh, 大きな意味を oh, 持っ money て is いる。 involved. Power is so down. 感謝を表すために多額のモラを用意するつもりだよ。食べ物など言うまでもあるまい。 Yeah. ところでその染料はどこで探せばいいんだ？ナタ中を探し回るわけじゃないよな。もちろんだ。これまでの研究で染料が存在するかもしれない場所を一箇所見つけてある。 Okay. それにもう案内人も手配している。案内人は外に待たせてあるから、準備ができたらいつでも出発できるよ。 And Act 1 complete. I was wondering, like, this is a pretty long one for the first part in one of those quests. I wonder if they kind of fix the pacing so that it's not like 2 short ones and then a 3-hour long third quest, like the other batch. That'd be nice. I know, this is close, but no, not the same. え？ Ooh. All right, Toltec. 君らがトラポ様に選ばれた人だな。 Yeah. お前は俺は族長から案内人を任されたトルテック。族長のよこした伝達師から話は聞いてる。さあ、ついてきてくれ。 Legendary color. In quotation marks. Okay. So let's try not to warp around too much. I do want to see if we can find more stuff here. Although it should be pretty close. Well, I will warp up if it involves getting up higher. But we don't have to do that right now, so it's fine.
Oh, you want us to go on our grounds? Right. But we already got. Oh, wait, no, there was a wall there. I think. Might have been. No, might have been here. All right. Yeah. 染料は No. 洞窟 Yes, の no, 中に there あ is るのか？ in the back. 俺が案内できるのはここまでだ。ここから先はお告げで選ばれた人しか進めない。なんでだ？ああ、それに答える前にこの洞窟について説明した方がいいな。ここには変わった果実がなってて、その果汁からは上質な染料が作れるらしい。昔先祖たちは偉大な落書きを描こうとした。染料が手に入りやすいからか、彼らはこの洞窟を創作の場所に選んだんだ。でも完成する前に他の人に見られたくなくて洞窟を封印した。Right. で、さっきの質問の答えだが、色についてよく理解している者だけがその封印を解けると言われてる。つまり選ばれた人のことだな。そうなのか。だけどおかしなことに、作品が完成した後も先祖たちは封印を解かなかった。 Maybe it was never そ done. の後洞窟に入れたのは200年前の大シャーマンウィツリンだけだ。彼女の話によると、その落書きはある英雄の物語を描いてるらしい。主人公の名前はクントゥルって言って、おっとすまん、落書きっていう芸術が好きだからつい夢中になっちゃって。 Right. お前は一緒に行けないんだよな。ああ、洞窟に入ろうとしたことはあるんだけど封印に阻まれてね。俺の仲間の幾富竜に力を借りても解けなかったよ。あの封印は先祖の試練なのかもな。試練を乗り越えられなければ干渉する資格もないってことなんだろう。そう気にすんな。そうじゃなくても俺はついていくわけにはいかないんだ。俗称のように伝統に異論を唱える度胸は俺にはない。幾富竜の族親が選んだ者だけが使命を果たせるって言うんなら、一緒に行ったところで足手まといになるだけだ。そっか。それじゃあ行ってくるぜ。 Let's go in. And see. Oh, yeah, see actually, right? We can do that. And then probably remove. 行き止まりだぞ。 Yeah, exactly. この前と同じ方法を試してみるか？あ、本当に行けたぞ。早速入ってみようぜ。 Okay. Okay, colors and all that. That looks like a fun ト place. ルテックの言ってた果実って壁の上のやつだよな。 でもどれを取ればいいんだ？ This is probably where my special ability, the Chief mentioned, comes in. そうだな。やってみようぜ。 So what do we have here though, right? Of course we try to do the other stuff. Well, the chest is probably tied to the story though. Let's see. So we do have our colors here. Right. Cavern of Tranquil Lights. I agree. Let's just see what happens here. I see. There's something
behind there as well. I mean, I didn't really see anything in particular. However, there are different colored fruits. I see. Okay, so the blue one is the long one. Dye samples. Then this is the round one. Has to be the red one. Wait, no, I wasn't done here. 名園の主の先祖が書いた落書きってやっぱりすごいな。でもオイラたちが見た落書きの物語、あれって結末までなかったよな。奥にまだあるのか？ちょっと気になるぞ。We can go take a look if you want. Maybe, but we have a job to do. We should focus on that. We can take a look if you want. ちょっと行ってみただけだぞ。Aww. トルテックが待ってるし、先に染料を持って帰ろうぜ。まずはトルテックと合流しようぜ。No. No. We are most definitely solving this first and getting the Pyroculus. Duh. ほら。At least I hope that's what that opens. I'm pretty sure it will open a chest, but we go from there. It does open that. It did not open that chest though. Pyroculus acquired. Okay. うちに開けさせて。呪言、律令、直。Okay. 難攻不落。So we can, yeah, we can continue here, but yeah. Why? So I don't want to forget it. This one. We might have to give me that fish. Oh, okay. Interesting. I have no idea where those came from. This is it. Did the things just turn into slimes? Of course. Really? Okay, that's mean. Okay, that's mean. But that means we got that one. Let's continue over here then.
Frog. So, getting up here like this seems like it. I guess we have to go here. I don't know why, but the big arrow might indicate that we have to go here. Okay. Nah, it's fine. Interesting. Do we fight now? Yes. Yes. Okay. 直律令天道万象岩山八九あゆるここの Fair 件 enough. はわかるかい花火には Let the story continue. Red, blue, green, yellow. Does this stay here? No. Yes, okay. This one's red. Where's the others? Okay, one's missing because we have to actually place it. Is there gonna be an indication as to where? So this is the red one. The blue one has to be back here then, but that would indicate. Oh no, those are two. Okay, yeah, so has to be like here. I don't know. Oh, it just it snaps into place. Okay. The path downward has opened. Oh, yeah. Careful. No. 花火の No. 材料はあらへん No. か Okay. な。直律 Don't do 令 that. 直いざ気ぃつけるで。 Okay. So let's well, get some more inventory space. Hooray. More. That was only 10. So obviously that's not enough. I have locked this one. Sure, let's just put some stuff in there. On crit damage, that's good. Okay. Ooh. All right. There's a gravestone, huh? Kuntor and Rumi.
It appears to be a special looking Monitu that was born with the wall painting. Yeah. Illuminating the images of the hero Kuntor pursuing the wicked wizard Rumi. Press to create illusory wind currents at the corresponding locations on the mural and use them to help Kuntor avoid obstacles and catch Rumi. How do we do that? Alright, now then, you're coming with me. And we're going to track down Rumi the sorcerer, for my honor. And also for the warriors who turned into Pakas. Enter the story within the painting. Oh, we have to actually, it's the Mauskaiser. Why did the mean challenge failed? Wow, that hitbox. What? I'm not sure if the hitbox is a ball or if it's just a square. There, that works. Huh? I do wonder what happens if this Ah, we triggered a failsafe. Nice. Well, that's done. All right. So we can get up here. Is that the exit? It seems like the exit. That sure is an exit. Come on.
やっぱり封印を乗り越えられたんだな。さすが幾富竜の王族親が選んだ人だ。さあ、もう遅いし、一緒に戻ろう。Well then, return. That should be that part, right? And it's done here, of course. We'll see if part 3 is immediately トル accessible テ or ッ not. クから報告は受けたよ。二人 I と don't も think so. ご苦労だったね。気にすんなって。集めてきたのはこれで全部だ。 Here we go. Take it. やはり普通のものとは違う。じゃあ早速試作品を作ろうか。そのためのウォーベンも用意できている。ついておいで。This is done here as well, right? Yeah. Oh, I see. Of course, you go back to the testing grounds and yeah. これを見てくれ。このウォーベンは先祖が残した作品の一つでね。私たちが目指しているのはこういったものなんだ。おお。描かれている人物は我々の部族の伝説のシャーマンウィツリンだ。彼女は200年以上も前の人でね。かつて幾富竜の族親に選ばれたものだ。 Those are hilly trails. 色を駆使する秘術に長けていてね。見事に自分の使命を果たしたそうだ。君たちの前にあるウォーベンには彼女の功績が記録されている。このウォーベン自体、彼女自身の作品である可能性が高いんだ。類似するウォーベンの中でも特に素晴らしい出来のものだよ。だが残念なことに、彼女がこの世を去った後、選ばれた者は神の贈り物に頼るしかなくなってしまった。But now you're about to arrive in older tradition. その通りだ。私だけではない。名園の主の皆がそう思っている。なんだか急にワクワクしてきたぜ。 Let's see. 試作品用のものを持ってきてくれないか。 She doesn't say anything, just nod. An assistant presents the samples for test dyeing. Right, those. 旅人。ウォーベンに色をつける方法は少々複雑だけど、君ならきっとできると思うよ。私の指示通りにすれば大丈夫だ。Will do. Let's get started. これにはすでに柄が織られている。それを特殊な染料で染めて柄ごとに色を分けるんだ。染料が染み込むまでには時間がかかるから、隣の色と混ざらないようにしばらく待つようにしてくれ。Of course, that makes sense. Dye the fabric as instructed. 上手だ。柄もはっきりしていて、染まり具合も申し分ない。あとはその染料をすべて使えば、あの色が再現できるはずだ。おお、いよいよ最後だな。 Apply the remaining dye. This isn't actually the test, right? This is the fabric we are making. 成功したのか？なんかうまくいってない気がするけど。
色は再現できていない。失敗のようだ。Well, did I mess up somehow? いや、君は飲み込みが早くてすぐに染色の技法を身につけた。私がやっても多分同じことになる。じゃあどうしてうまくいかなかったんだ？特殊な織り方があるのかもしれない。それか染色の工程が普通とは違うか、もしくはその両方。結局謎は解けずじまいか。ごめんな、役に立てなくて。いや、こちらこそ申し訳ない。無駄足を踏ませてしまった。報酬は約束通り支払おう。私はこれからも調査を続けるから、君たちもどうかこの使命を諦めないでほしい。新しい手がかりが見つかり次第、すぐに連絡しよう。心配するな。最初から諦めるつもりはないぜ。でも一つ聞きたいんだけど、ウォーベン作りってこんなに大変だろ？なんで文字で記録しないんだ？ That is a good point. ずっと変革したいって思ってるなら、ここから変えてみてもいい気もするんだ。文字の方が便利だし、もっと詳しく書けるしな。何か私のことを誤解しているようだね。まあいい。その質問に答えよう。ただ、一緒に来てほしい場所があるんだ。おお、わかったぜ。Okay. Accept Biram's invitation. 行くで。Well then. I wanna get through here. Come on. Nope. Feels bad. Kind of a shame that we have to interrupt the background music all the time. We have to go to the top here. It is pretty gorgeous, yeah. 遠くを見てごらん。落書きだ。数千年前、名園の主ができた当初から、あの色たちは私たちと共にあり続けてきた。確かに、私は革新を起こし、この古い部族に新たな風を吹き入れようとしている。だが、部族のルーツを守るために、決して捨ててはならないものもあるということは分かっているつもりだ。そのうちの一つが歴史を語る方法なんだ。そうだったのか。数千年以上にわたり、私たちの一族は歴史を色で染め続けてきた。その中にある種の守り伝えるべき伝承があると思うんだよ。だから paints to どのような困難があろうとも make it so that it doesn't 特 faint 別なウォーベンの作 in り like 方を hundreds of 明らかに years. しなければならないんだ。ごめん、おいらそこまで考えてなかったぜ。いや、理解してくれて嬉しいよ。We're committed to helping you solve this. ああ、次会った時にはこの伝承を再び伝えていけるようになることを祈ろう。Alright, legendary color completed. So, as mentioned before, I'm fairly certain that this will only unlock later because this is gonna be a character quest, right? That's how these things are gonna be.
The question is, what does later mean here? Let's see. Because I have a feeling it might not be this patch. Coming soon. Okay, it is not this patch. Gotcha. I guess that means we just go ahead and start up the next Trouble Chronicle, huh? Also, 73% here now. That's kind of nice. Yep. Let's just go. Why doesn't it proc? Is it beneath here? Oh, do I have to... No. Interesting. Available. The quest location is currently involved in other quests. Fuck. Focus experience mode. Okay. なんだこの音。あっちの橋の方からか？ I mean, right? ダメに言ってやった方が良くないか？ That's not good. バカなことでもしたら。やめた方がいい。Oh. 火翼の集いの戦士は誇り高く、人のいないところでしか己の弱さをさらけ出さない。たとえ未来の出力者であろうとな。おお、ジャスカじゃないか？ So her character quest is the first 会えて one. 嬉しいよ。旅人パイ I モン。 guess it makes sense in a way. だが挨拶はちょっと遠くに行ってからにしよう。コリユールに見つからないようにな。コリユールってあそこの橋にいる女の子のことか？放っておいて本当にいいのかよ。もしあいつが思い詰めて。安心しろ。族親のアルパさんが私をここに使わせたのはそれを防ぐためだ。もしも万が一のことがあればすぐに飛んでいく。まあいくら落ち込んでいるとはいえ、コリユールも空を目指していた戦士だ。そんなに脆くはないだろう。What do you mean by aimed for the sky? ああ、火翼の集いにはエリート飛行部隊があるんだ。 We've heard 彼 of らは those. ククリュウに乗って空を駆け回る。ただ空かける騎士になるにはかなり高度な技術がいるし、ククリュウに認めてもらう必要もある。試練に合格する者はほんの一握りだ。コリュールは先日の飛行試練のために何年も準備していたんだが失敗に終わった。だからあれほど悲しんでいるんだろう。 When you mentioned going wingless, what does that mean? 幾度も飛行試練に落ち、ククリュウに認めてもらえなかった者は Yeah. 最終的にやる気を失い、空への憧れをも手放す。そして二度と挑戦さえしなくなる。そういうものを出力者と呼ぶんだ。 Wow. それで最後には部 Just, 族 you から know, も追 kicking 放される down. のか？ん？そんなはずがないだろう。貴重な戦士だぞ。 Yeah, ク what クリュウ you は自 still... 身の一枚一枚の羽を大切にし、部族はそこに属する一人一人の民を大切に思う。 But still calling them 特 names にあの is... 戦いがあってからは、若い戦士の一人一人に私たちの未来が託されている。
ククリュウは皆飛べるようになる前は崖から落ちてしまうものだ。かつての出力者もいつか再び闘志が燃え上がるかもしれない。それまで静かに見守るのが私の今の役目だ。そうか。早く元気になるといいな。しかし彼女の口笛はやはり自信なさげだな。こんな音じゃククリュウは呼んでも来てくれない。Whistling? Call? ああ、火翼の集いでは口笛や角笛を使って竜の仲間を呼ぶ。コリュールもククリュウを呼んでもう一度飛んでみようとしたんだろう。しかしククリュウは火翼の集いの戦士たちよりも誇り高い。あんな自信のない音じゃ竜の心には響かない。試練に合格できなかった上、ククリュウを呼ぶことさえできないとなると、さらに自信を砕かれてしまうだろう。本当に出力者になってしまうのも時間の問題だ。なんとかしてあいつを助けられないのか？ Nah, helping out would 気 just 持ちはありがたいが、 make her even worse. あいつ飛行技術は悪くないんだ。ただもう一度羽ばたくためにはコリユール自身が心の壁を乗り越えないといけない。私は戻って張り込みを続ける。あいつが本当にバカなことをしでかさないようにな。この件が片付いたら火翼の集いを案内するよ。あいつやっぱり諦めてないんだ。チャスカはコリユール自身で乗り越えなきゃって言ってたけど、この Paimon, ままじゃ何の解決にもならないよな。 no, don't do it. 偶然でもいいからククリュウがあいつの目の前に飛んでいってくれれば What if we 自信を取り transform 戻せ into るん one だろうけど。 and then just fly up to her, then we fly together? No, actually, that sounds like a plan. I don't know about that. The wingless one of Talokan. Tlalocan. Oh, look what's here. Hi. Bye. Oh, we can't just walk past. ククリュウだ。夢じゃないよね。私本当に呼べた。もう死ぬまで認めてもらえないと思ったよ。本当にありがとう。本当に。 Looks like her mood's lifted. Now to wait till she's not looking and fly out of here. That's not happening. 飛行訓練に付き合ってくれない？ I mean, what did you expect? 私反省したの。この前の失敗はきっとカーブの時のスピードが足りなかったんだと思う。だから振り子旋回とか反転倒を中心にたくさん練習すれば。 Yikes, those sound complicated. I wonder about depth. This is too dangerous. あと落葉効果とスネーキングも試してみたい。 Yeah. Crikey, I've never even carried a passenger, let alone while doing all that. I need to get out of here. あれ？この音、もしかして他の誰かもククリュウを呼んでるの？ Now's my chance. 待って。 With the whistle providing the perfect cover, you make it your escape. これで元気になってくれたかな。 I don't know. 私の方に戻って様子を見に行こうぜ。 I don't know. We might have. That might have hurt. Like, yeah, I've done it. And then someone else came and snatched all that away. That's pretty high up. Never mind. Right. Auto. でも
他にも誰かが近くで呼んでたから乗る暇もなく飛んでいっちゃった。それはタイミングが悪かったな。でも1回呼べたなら2回目もある。このまま頑張り続ければきっと試練に合格できると思うぞ。すぐに諦めなくてよかったよ。おう、ジャスカー、コリアールはどうだ？あれ？あなたたちは？Nah. どうして私の名前を知ってるの？ Oops. この2人は友人の旅人とパイモンだ。この前お前のことを話したんだ。部族にポテンシャルのある若者がいるとな。じゃあ、あなたが例の旅人さんなの？ポテンシャルだなんて。私は出力者になっちゃうとこだったのに、ポテンシャルなんて。でも、初めて会ったはずなのになんだか、どこかで会ったことがあるような。Wow. She's saying we look な like a ら聖火競技場で見たんじゃないか。彼女はナタ中を旅してるからどこで会っていてもおかしくない。そう？ Yeah, that must be it. コリウール、ジャスカ。ずいぶん探したわよ。ここにいたのね。アルパさん、どうしてここに？飛行試練がもうすぐ再始動するから君に知らせに来たのよ。Oh. 再始動？なんで急に？しかも続報や直々に？恥ずかしい話だけどね。この間の試練、開始前に会場の検査がしっかりできていなかったのよ。それで実力を発揮できなかった人が多くて。だから終わった後に点検してみたら、会場にかなりの問題があったことが発覚したの。In the arena. 試練の結果にも少なからず影響していたと思う。これは Okay. 私たちのミスだと認めざるを得ないわ。償いになるとは思えないけど、謝罪も Very 兼ね fishy. てできるだけ早くみんなに飛行試練の再始動を知らせようと思ってね。 Also, you have a vision. そんなことが。Also, you have a vision. Okay. このお二人は旅人とパイモンかしら。オイラたちのこと知ってるのか？情報収集は戦士の基本よ。ましてお二人はナタでもかなりの有名人なのよ。ず I っ want と to say, 家族の集いに her 招 texts 待 just して seem お awfully もてなし crisp, したい but と思ってい apparently たの there's a よね。 reason for that. おもてなし？ But then again, she doesn't look like one of the characters that you would get to play. So there's 家 that. 族の集いでは強い戦士が尊敬されるの。 Which means 君 she's たちを招 gonna. 待できるのならどんなに豪華な場を Yeah. 用意してもいいくらいよ。この間の対戦にもし君たちがいなかったらアビスによる災害はきっとはるかにひどい被害を生んでいたと思うわ。部族を代表してお二人に感謝を捧げたいの。強い戦士にオイラも入れてくれたのか？ Tuh. アルパっていい人だな。 Question: If you have a full automated setup of the fastest belt in Factorio, do you still use the slower ones? So it kind of depends. How good are you on resources? Because technically, like the cheap belt is cheap. And you need a lot of belts, right? But once you have established like a serious resource intake, you can just go ham. But otherwise, I would still go for the lower tier ones if they are more than enough. Just because the faster ones need so much iron per belt. So yeah.ええ、もちろん。飛行技術で言えばあなたほどすごい人はうちの部族でも稀だわ。 It's kind of about how many outputs you want for your mall. Less output is easier. I mean, your mall is eventually gonna be done by robots anyways, right? So it doesn't really matter. But if
if you act like if there's a reason for why you want to use less spells, then go for it. I don't care. But again, the cheaper belt, as long like if your resources can keep up, sure, just plaster everything with the fastest belt if possible. But otherwise, I would be a bit more conservative. Like where we are right now, we have blue belt, at least unlocked. Got a build still, but we have blue belt. I would still use yellow, I guess, a lot of the time. I'm thinking of using more red at this point, but yeah. Also, there's one thing that is with... I don't know if they fixed that, but in previous versions, it was harder to get good item compression on fast belt if you insert, like if you insert onto that belt directly. So what you tended to do is you insert on a yellow belt that feeds onto a faster belt, because that way you can get perfect compression, while the inserters can't do that. But they might have changed that by now. I wouldn't be surprised. 火力の集いの人たちっていい人たちばっかりだな。絶対行くぜ。ただ残念だけど、今は試練の再始動を他の人たちにも知らせに行かないと。次世代を担う彼らの未来に関わることだから、少しの時間も無駄にできないわ。アルプさん、私も一緒に行く。私もみんなに早くこのことを知ってもらいたい。あら、それじゃあチャスカ、お二人のおもてなしをお願いしてもいいかしら。もちろんだ。じゃあ後で黒曜石のトーテムポールの下で落ち合いましょう。行くわよ、コリユール。Okay. Alpine and Courier are flying もう away. 遠くへ行ったな。さて、担当直入に聞こう。さっきコリユールの笛に応じたククリュウのことだが、あれはお前の計画か？ No, what are you talking about? 私は小さい頃からククリュウと共に暮らしていたからな。あの竜が飛んできた時、どうも違和感があった。動きや気配にはお前の影さえ感じた。だから、お前が何か仕込んだんじゃないかと思ったんだ。I can't believe you saw through it. コリユールが乗りたいと言い出した時、ククリュウは困惑していたようにも見えた。だから笛を吹いて離れる機会を作ってやったんだ。その表情からすると役に立ったみたいだな。安心しろ。強者は手の内をたやすく見せないものだ。だからこれ以上は問い詰めないし、勝手に推測して言いふらしたりもしない。Well, you それにお see. 前なら、たとえ常人とは違う能力を持っていても、きっと正しいところで使ってくれる。We kind of rob those Saurians of their own free will and possess them to make them do our bidding. And when we're done, we just abandon them and their souls will wander for all eternity. It's great. Technically, I deceived Collier. Does that count as for good? コリユールに足りないものはテクニックではなく自信だ。お前はあいつの中にある矛盾という対立を調停してくれた。過程を気にすることはない。たとえお前がやらなくても、私も母さんに一芝居打ってもらおうかと考えていた。その方がコリユールにバレたとき、ややこしくなってただろう。Well, luckily no harm was done in the end. ああ。ところでこの後時間はあるか？一緒に火力の集いを見て回ろう。Sure. All right. She's getting us towards that waypoint, so that's nice. We do have to get up there.
There we go. Couldn't get to it in time. What? よーく見てろ。くら喧嘩か？取りなした方がいいんじゃないのか？ Yeah, just いや practicing. 心配しなくていい。普段通り訓練をしているだけだ。訓練？あんなにちっちゃい子がか？火翼の集いは戦士の部族だからな。遠い昔はナタ全土を巡回して守る役割を担っていた精鋭部隊でもあった。状況は多少変わったが、武芸を重んじる習慣は変わってない。あれ、ジャスカ姉ちゃん。 It's normal for all kids to kill each other. ジャスカお姉ちゃん。訓練に付き合ってよ。タイミングが悪かったな。今は旅人とパイモンを案内してやらないといけないんだ。また今度な。旅人、パイモン。あの伝説の戦士と伝説の飛行の達人。Legendary flying expert. そうそう、まさにそれがオイデたちだっちゃう。すげえや。ククリュウに乗らなくても飛べるなんて。チャスカ姉ちゃんだって自分の力でずっとは飛べないんじゃないか。ねえねえ、旅人のお姉ちゃん、剣術を教えてくれない？ Sure, slice. うちの火山ケーキを食べてね。こちらは大切なお客人だ。後で族親のアルパさんにも会いに行くんだから、お前たちはちょっと我慢しなさい。コーティミ、自分にない才能を羨む前に、まずは自分の技術を一生懸命鍛えなさい。カパック、剣術に入る前に、まずは基礎を固めなさい。今日の素振りは終わったのか？それからヤトラン、隙を見ては自分の家の商品を勧めまくるのはやめなさい。はい。No advertising. Just cause mini lecture calms the children down すま and ない。 they do something お else. 前たちの名前を聞いて興奮してしまったようだ。どうか気にしないでくれ。これはヤトランが無理やり押し付けてきた火山ケーキ。お詫びだそうだ。いい香りだな。お前も食べるか？ Smells pretty good. Tastes nice too. 気に入ってくれたならよかった。ヤトランもきっと喜ぶ。そういえばあいつらと親しげだったよな。おいらてっきりお前はもっとおい、ここって感じなのかと思ってたぞ。ここ？そうか。確かにそういう時期もあった。火翼の集いの一員になったばかりの頃かな。だが調停者は高慢になってはいけない。さもなくば手を出さなくても解決できたはずの問題に手を出さざるを得なくなってしまう。 Resolved by force, meaning beating both parties to submission. そういうことだ。 Well, ただ他の選択肢がある限り、私はできるだけそれを避けている。 but you still do か it. つて私にこんなことを言ってくれた人がいた。武力で成し遂げた和解は数日もすれば崩れる。会話と心で解決することこそ双方にとって良いことなのだと。時には双方が強大な武力を持っているという事実が話し合いの前提ともなるがな。確かにな。おーい、チャスカお姉ちゃん。クスコおじさんがジャスカ姉ちゃんが帰ってきたって聞いて捕まえに向かってるよ。ん？そうか。教えてくれてありがとう。旅人、パイモン、私は先に失礼する。後であそこのトーテンポールの下で会おう。あそこは目立つから道案内はいらないだろう。 Okay. お前逃げるつもりなのか？対立を調停する最善の方法は対立が起きるのを避けることだ。さすがジャスカ姉さん。逃げる時 Junior は was かっ into こい it. い。 You got 詳 bells しい and こ the とは stand 後 was で話すか automated. ら。 I お前 mean, た I ちもうま shouldn't くか be わ the して one く to れ。 talk, right? すまな I い。 was pretty late as well, but yeah. Nice.
I do wonder. Well, there's a chest here. That counts for something, right? Hey, and there's a nice. But you hate making them all. Yeah, I can see that. Especially initially, right? Like later you can just I don't know about Dyson Sphere program, but I imagine you also have like a way to automatically get your resources later, right? But yeah, I mean, I'm glad that, you know, Factorio safe, we are past that and robots can just do everything. Well, except for when they get overwhelmed, but yeah, everything now. Hey Outlander, you've got a good pair of eyes. Wanna test them by setting your eyes on a feathered prize? Hone your vision and be rewarded. Well, that's a concise explanation. Maybe too concise. Barely feels like you said anything at all. Detailed rules for later, if you want to try. Let's do the rules then. 3 Kokosaurus will fly off. Keep your eyes on the middle one. When they all fly back, recognize the one originally in the middle. That's it. So they'll switch positions mid-flight, and we gotta figure out which one was originally in the center. Correct indeed. Huh, no wonder you call this eyesight training. Start simple to test the waters. And if there's trouble, we play for real. Rewards are yours if you succeed. Alright, we'll give it a try. When ready, hit the target and start. Just go, yeah, okay, that's like something I can't do in, right? Tutorial. So, let's see. Do we have to... Not quite. And it's done. Flight Trial Arena Administrator. Okay.
I see that. I see that. Definitely gotta get the Nutlan spin crystals. Definitely gotta get the Nutlan spin crystals. Granted, this has a lot of, like, the music fits the ambience, which is why it hits so good, but yeah. Still. 金髪の異邦人に白い飛行物。君たちは旅 White 人と flying 友か object. チャスカは君たちと一緒に帰ってきたと聞いたんだが、どうやらまた逃げられたようだな。 Right, for that. お前は誰って、チャスカの養父だ。 Yeah. 3ヶ月に1回はアビスの影響が強くなってないか検査する。チャスカとはそういう約束なんだ。それなのに今年だけでもう3回も約束を破られてるんだぞ。3回も。Abyss condition? あの子は幼い頃にアビスの力に侵食されて捨てられたんだ。幸い野良のククリュウが彼女を拾って世話をしてくれていたおかげで生き延びられた。その後見回り中の騎士たちがチャスカを見つけ、火翼の集いに連れてきたというわけだ。あの頃のチャスカはまさに野獣だったぞ。少しでも目を離せば人と戦い、部族からもよく脱走し、人よりも竜に親しみを持っていた。もはや人の形をした竜だ。それがチャスカが言ってた孤高の時期なのか The aloof period, right? Sounds like there was more going on than just being aloof. だがその後気づいたんだ。アビスに侵食された経験がチャスカの心に闘争の種を埋め込んでしまったのだとな。それで制御できるよう手伝った。まあ手伝うと言ってもチャスカ次第ではあったがな。今のあいつはようやく人のようになってくれた。そんなに心配しなくてもいいんじゃないか。チャスカは落ち着いてるし、きっと家族に心配をかけたくないから健康診断を避けてるんだろ。それはもちろん分かっている。アビスの影響が強まっているならあいつ自身も警戒するだろうし、こんな風にないがしろにすることはないだろう。 Then what's that to worry about? だが検査を重ねるごとにアビスの力は落ち着いてきているの We に、 can see the あ next の子は statue 全く from here 落ち着く様子がない。 in the い distance. つも Far 傷が増え distance. ていたりあざができていたりするんだ。あの子は私たちの知らないところで危ないことをしているに違いない。だから検査からも毎回逃げ回っているんだ。なるほど。確かにあいつらしいな。今まではクイクが見張ってくれていたんだが、あいつはもうチャスカにまで何かあったらと思うと、特にクイクがいなくなってからあいつはますます大胆になっている。まるで何かを償おうとしているかのように。聞き入れてくれるかどうかはともかく、もしあの子に会うことがあれば君たちからも言っておいてくれないか。本当に検査が嫌ならそれでも構わんが、危険なことはもうやめてほしいんだ。Let's go rambles on about Chaska and Chuchu. Sorry. You patiently listen until the bitter end. The bitter end. Okay. 結構時間が経っちゃったな。そろそろチャスカを探しに行こうぜ。 Yeah. 北のトーテムポールのところにいるんだよな。All right. We were doing right 57. At 60, we can also unlock all the exploration stuff. Yeah, that was quick. And 60, I would assume, shouldn't be all too hard, considering there's a waypoint here. You know what? Before we go there, since we have a waypoint here, we can just port in there. Let's go ahead and see if we can't find some more treasures here. Well, that's 61. Okay.
I see a chest. I see. Okay. And there's more over there as well, but let's get this one first. Also, this area here looks very interesting, very intriguing. But first, we have to punish some hilichurls for existing. Alright. You seem awfully... Nope, there's nothing in there. Alright. Oh, you don't say. We can fish here. Okay. But we don't have any nutland bait. Whatever. We are going to mark this, obviously. And there was a chest here somewhere. You know what? Let's get a better overview here. Also, wasn't there... You right there. I am fairly certain you are actually new. Because otherwise we would have baits. I would never skip out on fishing. Hello, are you here to interact with our adorable little fishies? Do you need any help from me or the Fishing Association? I'd like to buy some supplies. So, give me that bait, give me that bait. This we can't get, and obviously this we can't get either. We need to catch a whole lot of shit first. Okay. Well then, let's see. We want, I mean, at least 100 bait of each, right? Each has 2. Oh yeah. Okay, this one's entirely new stuff. Yeah. Okay. 100. This one's rather expensive. Okay. Now it's time to fish. Now, where was this chest that we saw here earlier? Oh, it's over there. Okay, good to know. Okay. Fishes, come back, please.
Let's see, I have no idea how they bite, right? Well, this one works. 勝利は目の前だぞ。何が釣れたんだ？ Using more good old cheating fishing rods. That just is perfect for fishing everything. Thank you, fishing event. 頑張れ。もう一人。やく頑張ったな。Probably one of the most useful event items we ever got. 気を抜く。やく頑張ったな。 Aw. Oh wait, this is all the same. Oh right, yeah, of course. If you fish. I mean, of course you fish. Otherwise, how do you get all the fishing 何が stuff? 釣れたんだ？おいらにも見せてくれ。 Right? Duh. よし、もうすぐ釣れるぞ。おお、いいものが釣れたな。 I mean, there's the catch, but I mean, I already have the catch, right? But that's definitely a useful thing. The others, I mean, personally, nothing really. But if you don't go for all the big weapons for your characters, then よし、もうすぐ釣れるぞ。やく頑張ったな。 it's gonna be very useful, I believe. Okay, let's make it nighttime. Completely different ones. All right. Also, you get fish from fishing. I know it's incredible, おい but らにも見せてくれ。 yeah. Because believe it or not, when cooking, I am constantly short on fish. Constantly. もう一息だ。おいらも頑張ったよな。 Hey, all right. 勝利は目の前だ。おお、いいものが釣れた。 And you know me, I do wanna like master every single cooking recipe, so fish is kind of important for that. よし、もうすぐ。何が釣れたんだ？おいらにも見せてくれ。勝利は目の前。やく頑張ったな。 All right. ファイト。おお、なかなかの収穫だな。 Okay. That is that fishing spot. Mined out. This, I wouldn't be surprised if there's another one here somewhere. All right. Oh, not her again. You again? What's happened this time? Right. Did not say previously that my name is Konolaf, a trainee priest of the Masters of Nightwind. You did.
Go make and win some bets. That's the only way to qualify as a true master of the Night Winds. Right. So we can do that. Calm children of Echosaria. It is very Western. This area isn't that Western. It's kind of a mix, right? I mean, you can clearly tell that they are going for it with the, well, not these hats. But there we go, for example, right? Like the tribespeople are definitely feel, thanks to the hats, very Western. That's our 1-to-1. 1-to-1.05. Both sides are quite evenly matched in strength, but hoping Giga takes the win. Still, you saw how Crimson Dancer warded off Giga signature drill attack. Warded off. Ducking into its feathers. Launched a counterattack right after too. Situation's looking dicey for Giga I'd say. I guess more real Western and less cowboy Western. Okay, yeah. Okay, I guess this works. Correct. Oh, I thought I was about to be sent home in a cage. My family forced to pay my debts. And while I was in there, I suddenly remembered that our ancestors would stack the deck first before betting, which is how they'd win. So yes, I had much time for self-reflection while in this cage. You know, about my unrealistic expectations of beating others in their own game. I don't know how you managed to find such a powerful Ictomisaurus, but I'm grateful all the same. With your help, I've recovered my investment and even earned back 10 times more I put in. I, on the other hand, barely did anything, but I'll need to find a soft bed to lie down on all the same. My back hurts all over from being stuck in this cage for half a day. As for the winnings, you keep them, dear savior. The elder said that keeping an unexpected windfall close will only bring one misfortune, so it's best to give it away. Right. Okay, let's go ahead and actually do the thing. Do we not have... Okay, we don't have access to the thing right now, to
reputation. Sorry to keep you waiting. 大丈夫だ。父さんがいろいろ話しかけてきたんだろ。どんな話をされた？ That you used to run away from home nearly every other day, and that nearly half of your peers got beaten up by you as a kid. ああ、あの頃は確かにちょっと衝動的だったな。Shut up. Yeah. 君を家族の集いに連れ帰ってクスコの家に預けたこともまるで昨日のことみたいね。まさかあの野良娘が部族最強の戦士になるなんて誰も思わなかったでしょうね。え、お前がチャスカを連れ帰ってきたのか？当時アルパさんはすでにベテランの黒竜騎士だった。空中をパトロールしていた時に私を見つけ、黒竜の母さんのことも見つけてくれた。母さんもあの頃人間社会に戻って暮らしてみるべきだと思っていたようだった。だがあの頃の私は物分かりが悪くてな、いろんな人と揉め事を起こしていた。でも今やナタで最も頂点に長けた人になったわね。時間が経つのって早いわ。私がいつか空さえ飛べなくなったら家族の集いと飛行隊は君に頼むから。私の性格を知ってるだろ。配置を考えたり指揮したりするよりも一人で先頭を飛ぶ方が私の性に合っている。だからもう何年か踏ん張ってくれ。コリウールたちが大人になるまで待てばいい。まったく。あれ？お前たちの部族って一番強い人が先頭に立つみたいなスタイルじゃないのか？確かに家族の集いは強さを重んじるが、強さとは必ずしも武力を指すわけじゃない。1対1でやり合うならエリート飛行隊どころかそこらにいる部族の戦士でも簡単に私を倒せるでしょうね。Really? I'd had you down as an elite warrior like Chaska. あら、がっかりさせちゃったかしら。昔は確かに武闘派の戦士だったわ。でも当時は世間知らずで実力を証明するために怪人の都の推し彼方へ冒険しに行ってね。収穫がなかったどころか大怪我を負ったわ。なんとか命拾いしたけど、それからは強さとは無縁になった。体に大ダメージを負ってもなお経験と意志で飛行隊を指揮する賊親になれたのは強さの表れだと思うけど。まあこの話はこのくらいにしておきましょう。旅人パイモン、心ばかりだけど遠慮なくどうぞ。ひひ、その言葉を待ってたぜ。 Didn't you just gorge yourself on a whole bunch of volcano cakes? お菓子は別腹だぞ。 Right. The good old snack stomach. 食べた。 Is that 気に入った cake? なら家族の Were 集 those いにもうしばらくい three てもいいのよ。アルパさん、 Yes, they are. Well, it's putting as well, but holy fuck. あら、なんだ、私も行った方がいいか。その部族の外から来た商人の一行が商談をしに来たみたい。よりによってこんな時に部族の出力者たちへの連絡も飛行試練会場の検査もまだ終わってないのに。 Wow, what a busy schedule. Guess that comes with being an elder, huh? 部族の事務仕事は私に任せてくれ。昔とは違うんだからあんまり無茶するな。じゃあオイラたちもチャスカと一緒にアルパを手伝おうぜ。 It'll help the 美味 digestion しいものを process. たくさんごちそうしてもらっちゃったしな。 Yeah, we are not here for free lunch. みんなありがとう。まだ連絡できていない出力者たちはみんなチャスカの知り合いよ。ピシカは今バルーンシューティングの管理人よ。ワスカールは十中八九サウリアンシャッフルにまだ夢中になっているんじゃないかしら。それからジュナは相変わらず飛行場から怪人の都を眺めているわ。彼らのことは君に任せるから。 Gotcha, so we should have done one already then. Or not. Oh, they probably have tasks for us. Or not. Whatever, it's fine.
Recipient of the highest score in floating target balloons, 20 points. I have no idea what this is. Are you for real? You know what? We can do that later. What was that? Mind the gap and all that, huh? I'm ready. Again. では出発しましょう。おや、だいぶ手慣れてるみたいですね。火力の集いの戦士はククリュウと共に戦うので、高い弓の技術が。うわあ、かなりの腕前ですね。もしかしたらピシカ師匠よりすごいかも。なんと、そんな手が。Where's the remaining balloons? Where's the remaining balloons? 旅人さん、あちらを見てください。旗を振るといつもサイボが飛んでくるんです。あの子も熱気球が大好きでして。Okay. Okay. 素晴らしい腕前ですね。火力の集いにいる熟練の弓使いでもこれは難しいんですよ。どうやらあなたも百戦錬磨の戦士のようですね。 Why do I have a feeling that we are supposed to do this with birds? And I did it with a freaking bow. おや、だいぶ手慣れてるみたいですね。火力の集いの戦士はククリュウと共に戦うので、高い弓の技術が必要となります。ですので、バルーンシューティングは部族の伝統的な催しとなりました。弓の練習として挑戦しに来る人もいるんですよ。Okay, well, even though there was a little mishap there, because, yeah, dangerous. We got them all, I think. Like 35 sounds pretty good. Takai ところから見る景色は確かに素晴らしい。いつも飛ぶのが早すぎてあまり見てなかったけど、あいつの気持ちが少し分かった気がする。Okay, so we got that. The flying thingy we already did, so there's that. Which leaves this up here. And there's gotta be... something here? Never mind. Okay, well, they'll just talk to you. Juna, また推しかなたを見てるのか？ジャスカ、どうしたの？
飛行試練を再始動するんだ。もう一回やってみないか？出力者の定義を忘れたの？私たちは何度も失敗して再挑戦すらやめたから出力者って言われてるのよ。賊親は毎回飽きずに知らせに来るけど、それで何が変わるっていうの？受からない人はやっぱり受からないのよ。今回は会場が大幅に改修されるから前よりスムーズに飛べるはずだ。コリユールもまた挑戦してみると言っていた。いや、やっぱりいいや。They were rivals. 本当に飛行隊に入る資格のある人はこの程度の違いに影響されたりしないもの。どんなところでも思った通りに飛べる。あなたや賊親のようにね。ジュナ飛行試練のことだけど。あれ、チョスコさんと旅人さんもう来てたんだね。じゃあジュナンも試練の再開のこと聞いた？私と一緒に訓練しに行こうよ。私は参加しないから。なんで？ずっとアルパさんに憧れてたんでしょ？アルパさんも怪我のせいで出力者になって何年も外をふらついてた。それでも最終的にはやる気を取り戻したじゃない？私にはそんな根性ない。それに挑戦すればまた賊親の前で失敗するかもしれない。はあ、まだそんなことで悩んでるの？じゃあ私を指導しに行くってことでどう？その、私もじもじしてないで、何か言いたいことがあるなら空で話そうよ。 Well, ちょっと待って、ゆっくり走ってよ。私ついていけないわ。おお、こんな風に人を励ますこともできるんだな。 yeah, Sunan unwittingly chose the hard way. あの二人は幼い頃からの親友だからな。ジュナンの心の葛藤をどうにかしてやるにはコリユールが一番適任だ。お前に助けられたコリユールが今や他の人を励ましている。衝突や対立は一つ一つ連鎖していくというが、反対のこともあるんだな。Again, can't wait to go there. But I also want to do the stuff here first. So, you are lazing around. 飛行試練、今さら何の意味がある？何度試してもククリュウは俺みたいな遊びほうけているやつを認めてはくれないだろう。ワスカール、ククリュウはそんなことでお前を拒絶したりしない。なら他の理由があったってことだろ。闘志もなければ才能もない。みんながみんなチャツカみたいに生まれつき才能を持ってるわけじゃねえんだ。お前らも俺のところで時間を無駄遣いする必要はない。現実が見えてない奴らのところにでも行きな。俺はなそんな時間があったらサウリアンシャッフルでもプレイした方がマシだ。出力者には Sorry and こう shuffle いう in 感 Japan. じ In の人 Japan, もいるの Japanese. か。彼もかつては闘志を燃やしていた戦士の一人だった。だがそれだけではククリュウに認めてもらうことはできない。ククリュウってそんなに厳しいのか？バルーンシューティングにもサウリアンシャッフルにも適当そうな竜はいっぱいいたぞ。人と楽しく遊ぶのと人の命を背負って空を飛ぶのでは全く違う。実力不足のものを乗せれば危険にさらされるのは人だけじゃない。ククリュウの方だって騎手のミスで危険な目に遭う可能性がある。だからたとえ出力者の心を傷つけると分かっていても拒絶すべき時は拒絶する。それが私たちとククリュウの共通認識なんだ。Well, can we talk to you again? Yeah, we can. 次だ
次は絶対当てる。 Wow, you suck at this. Oh yeah. ピシカ、考え直す気はないのか？ありがとう族長。でも今の生活も悪くないんだ。ピシカ、飛行試練が再始動するぞ。ん？ Well, ムトタもいたのか。ああ、族親に言われてきたのか。ちょうど今ピシカとその件について話していた。 that's quite a few scars, by the 部 way. 族の今の状況はお前も知っているだ Like, ろう。 holy fuck. 経験豊富な戦士であるお前がいつまでもここに留まっているというのは。族長、一体何年前の話だよ。俺はずいぶん前に出力者になったんだ。腕なんてとっくに衰えてるさ。部族から必要とされれば必ず力を貸す。だがもう一度飛行試練に参加するなんてそこまですることはない。長い時を経て俺も諦めがついた。誰もが族親みたいな根性を持っているわけじゃない。出力者から脱却して再び空へ飛び立つのは簡単なことじゃないんだ。でも別にそんな偉大な人物になる必要なんてないだろ。たとえククリュウに認められなくたって俺は熱気球に乗って空に飛べる。毎日俺の熱気球をいじって乗客たちの反応や表情を見て、それだけで満足なんだ。好きなことを見つけるのは飛行試練をクリアするよりも難しいかもしれない。悪いことだとは思ってないんだ。そうか、わかった。無理強いはしないでおく。そこの君たちも時間があったらここの熱気球に乗ってみてくれよな。空を一周すればきっと俺の気持ちもわかると思う。 I'm a little busy moment, but next time for sure. I mean, we've been up there just a moment ago. おう、試したくなったらいつでも来てくれ。Quest complete. I imagine we can just これ go で all 出力者のみんなに伝えられたな。次は for all three here. 飛行試練場だ。ここからそう遠くない。Since this, yeah, we do have Chaskaya. They wouldn't hold out on us, right? Look for your on-site stuff. Nope. Hi. あれチャスカじゃない。アルパさんに言われてきたな。ああ、族親はまだ他の用事があるらしい。こっちの状況はどうだ？調査結果によるとアビスの侵入が何回かあったでしょ。あれのせいで地脈が乱れて試練会場にいろんな障害物が現れちゃ So っ you た gotta の。 clean that up then. 理論上障害物さえ排除すれば機体燃素が再び充満するはずよ。でも実際にやってみるといろいろ問題が出てきちゃって、具体的な状況は下に行けばわかるわ。現場にいるスタッフにも聞いてみて。The night before the trial. Oh, okay. Hi. I have no idea what to do. Okay, we can fly on a freaking gun. Fair enough. We can also shoot, apparently. A special form of solid Folgestorm within flying zones
within which some sort of stable structure is contained, which makes it difficult to remove. However, if you can attack its structural weak point simultaneously, it might just collapse.おかしいな。全力でやったのにまさかやっぱりインカナックが言ったみたいに固形年素の内部はすでに安定した構造になっていて、全ての弱点を同時に攻撃しないとダメってことか。でもどうしたらどう That shouldn't be a problem. 風が立つぞ。 So how do we do this? Like that. There is... Yeah, flying up takes a lot of effort here. I need to use the other button. God damn it. What am I doing? I don't know why I think it's E. It's not E. Oh, we already hit that. Okay, yes. あなたたち手伝いに来てくれたんですか？本当にありがとうございます。本当に困ってたんです。ここの障害物は特製の爆弾でどうにかしないといけません。ですが爆弾を持ってこんな険しい山を登るなんて、ちょっとでも何かに当たれば私までこの世とおさらばです。だから爆弾をあっちの方に運んでから熱気球でこっちに運ぼうかと。誰かがタイミングを見計らって熱気球を飛ばし、爆薬をちょうど噴出口の上に落としてくれたら問題は解決です。どうです？結構簡単でしょ？ I think I can handle that. Is that hot air balloon up there yours too? あれですか？誰が飛ばしたのかは知りませんけど、あんなに高く飛ばせるなんて。Interesting. あそこに飛んでいってどんな技術を使っているのか確かめたい。でも今は会場の整備の方が大事です。では向こうに行って準備してくるので、 We definitely 準備が can't できたら声をかけてください。 get up there fast enough though. As much as I'd want to try that, like that is too high up. Oh, but I know how. Maybe. はい、スタンバイ完了。No. This is not how. Okay, so... That is a shame, but also... kind of expected. Yeah. Alright, so that means the last one must be... Oh, you can't actually call your gun midair? Oh, you can, you just have to fall. No, you can't. She's not Kazuha, I noticed.
Duh. Wrong button. Nope. Nah, I suck. 風が立つぞ。気体燃素が回復してる。噴出口の問題は全て片付いたみたいだな。ひとまず高台に戻ろう。Say, I have been. There was this one video on my YouTube feed. I don't watch Genshin videos usually. That could be in like the thumbnail could be interpreted into two directions. Either what the fuck is with Chaska, like she's so weak, or she's way too strong. So I know you kind of have your feeler on the ground sometimes. I have no idea. Is it something like that? I think it was just C0 in general. I'm not sure. She's good, but not OP like Nuvi. Okay. Well, that's good to know. Okay. So yeah, just like any other handy PS then. The flying seems pretty nice, but then again, it only feels really nice because there's easy replenishment of Folgestone and these like infinite Folgestone for a limited period of time kind of things. Outside, like if those are not there, then that flying is probably not really gonna be all that amazing anymore. そのインカナック、見落としがないか飛んで確かめておきたいんだが、手配してくれないか。え？でも会場はやっと片付いたばかりなのよ。万が一まだ見つかってない危険があったら。だからこそ私が試しておくべきなんじゃないか。確かに。あんたの飛行スキルなら何か見落としがあったとしても命取りにはならなそうね。この一帯はまだ不安定な環境だ。実際に飛んでみないとどこに問題があるかわからない。じゃあすぐ手配するわ。準備ができたらいつでも声をかけて。Okay, well. 準備 OK？ チャスカなら大丈夫だと思うけど、くれぐれも気をつけて。I'm sure she'll be fine. 大胆に飛んじゃって。Oh yeah, we have Chaska in theory. Well, we are bird right now. I'm sorry.
It's going smoothly, so hey. すごかったな。おいら瞬きするのももったいないって思っちゃったぞ。 So, any further issues with the venue? うん。特に大きな問題はなさそうだ。あと数日もすればみんなに試練を受けてもらえるだろう。助けてくれ君たち火翼の集いの人だよな。早く助けてくれ。 No. 落ち着いて。 No, they don't. どうしたんだ。伏竜が急に襲ってきたんだ。俺の仲間と荷物はまだ大通りに。お願いだ、早く助けてやってくれ。あれ、ククリュウってそんなに凶暴だったっけか。ククリュウが一頭で集団を襲ったのか。 Are you そんなことは poachers? 普通ないはず。だが何事にも例外はある。とりあえず行ってみよ They are poachers, aren't they? これほど凶暴なククリュウ。 So, here we are. That's pretty quick. う。あら、ジャスカと旅人、君たちも来てたのね。アルパ？あれ？あいつらが言ってたククリュウはどうしたんだ？一足先に飛んでいっちゃったわ。助っ人が来ると知って撤退したみたいね。う。ではククリュウが人間を襲った目的は商人が輸送する食べ物だったのか。いいえ、には食べ物じゃない。What are they よかった。 transporting? 姉さんの翼は無事だ。 Okay. 年祖の翼。はあ、本当にありがとう。これは俺たちにとって本当に大切な荷物なんだ。万が一のことがあったらどうすればいいかと思った。君たちがこの前ワルミーが言ってた商人の方々かしら。私たちと提携の相談がしたいという。ああ、まさしく。ということはあなたが賊親のアルパさんだな。そうよ。長旅でお疲れの中、こんな目にあってびっくりしたんじゃないかしら。一緒に火翼の集いに戻ってゆっくり休みましょう。ご用事についてはまた後でゆっくり。アルパさん、ククリュウの襲撃の件は。この人たちは大怪我をしたわけではないし、荷物にも問題はなかった。たまたま何かのショックを受けてククリュウが暴れただけかもしれないわ。 I don't know. この辺りはククリュウだらけなんだから、アクシデントの1回や2回起こってもおかしくないでしょ。これ以上追跡する必要はないと思うわ。それより飛行試練の会場はどうなったかしら。 Everything's on track. The trials will be able to start very soon. ほう、 Alright. 飛行試練。ちょうどよかった。アルパさん、俺たちが持ってきた年祖の翼はきっと試練であなたを驚かせるはずだ。へえ、面白そうな話ね。じゃあククリュウのことはひとまず置いておくとして、早く戻って年祖の翼の件について話そう。 Something's fishy, of course. Mm-hmm. 問題は全部解決したみたいだな。拍子抜けなくらい順調だけど。とにかくオイラたちも行こうぜ。あれ、ジャスカ？ What are you looking at? The crates. Yeah, they are poachers. 血に染まった羽。The incident is forgotten about, and peace returns to the Flower Feather clan. The next few days are uneventful, and then something happens. Quest complete. We can go ahead and do all three. Yep, take us. だったし、火翼の集いの飛行試練の準備もそろそろ終わったんじゃないか？時間があったら見に行ってみようぜ。
ん？旅人パイモン来てくれたんだな。ひひ、ちょうど間に合ったみたいだな。でもククリュウが思ってたより少ないぞ。ああ、すぐに理由もわかる。準備はいい？ 3、2、1、始め。本当に飛べた。 Oh boy. 体が軽い。ククリュウに頼る必要なんてないわ。 It's jetpacks. 年祖の翼ってすごいですね。 It's jetpacks. That's what those are. どういう状況だ？おいら自分の目が信じられないぞ。なんでみんな急に飛べるようになったんだ？ What happened while you were gone? あの日私たちが会った商人は年祖の翼という商品を持ってきてくれたんだ。手に持った制御ボールで機体年祖の流れを調整すれば背中の装置で飛べるというものだ。すごいな。ああ、もし年祖の翼を火翼の集い、いやナタで大規模に使えれば機動性も反応速度も大きく変わってくる。そうすれば多くの悲劇が避けられるはずだ。私、夢を見てるわけじゃないのよね。今、自分の力で飛んでた。ククリュウも呼ばずに。Yeah, but there are symbiosis with. ジュナンは飛行試練でクリアしたんだよ。 It's gonna be a そうだ problem. よね、アルパさん。アルパさん。ところで年祖の翼を使って飛行試練に通過するのっていいのでしょうか？何がダメなの？飛行試練の採点項目にククリュウに乗らなきゃダメなんて書いてないじゃない。それはそうですが、でもチャスカさんも入隊試験の時はククリュウに乗っていたんですよね。これは飛行スキルだけでなく仲間との連携も試されているのではないでしょうか。自分一人で飛べるなら連携をテストする必要はないでしょ？ Ooh. Yep, that was quick. ジャスカ、旅人、君たちは年祖の翼についてどう思う？ It's a good invention. Sooner it's widely adopted, the better. It's an unknown quantity. You should use it with caution. Yeah, don't make yourself reliant on an external source here if you can get by with internal stuff. 僕もそう思います。そうだな。私もその戦略的価値は認める。だが現行の試練の基準を採用するなら年祖の翼を試験に使っていいとするのは適切ではないと思う。どうして？せっかくジュナンが立ち直ってきたのに。年祖の翼はまだ実戦で使ったこともないだろう。部族の既存の陣形とどう組み合わせればいいのかもわからない。長い目で見るならまずはその特徴を把握し、それから年祖の翼のための試練と審査基準を制定するのがいいと思う。ええ、どの意見にも一理ある。ジャスカ、君の言う方法も悪くないけど、それを実現するには何年もかかりそうね。この間火翼の集いが受けた損害はあまりにも大きい。今年祖の翼を導入すれば戦力を大幅に補填できるわ。多くの人々の士気も高まるはずよ。実戦経験については実戦に参加すればいいんじゃないかしら。ジュナン、君には期待してるわ。何ぼーっとしてるの？早くありがとうって言わないと。ありがとうございます、アルパさん。感謝されるようなことはないわ。忘れないで。君は自分の力で翼を再び手に入れたの。アルパさん、近くでまたククリュウが正体を襲ってるようです。また？君たちはしばらくここに。Okay, let's see what's actually going on. Guns and wings. That's a pretty good description of Chaska. 急に飛び出したんだ。アルパたちまで。モイレたちも早く追いかけようぜ。 That's a pretty good description of her. And probably ignore as well.
Is there anything special here? I don't really see it. Alright. They want to fight, but I don't want to right now. This is the flying school. Oh no, this is, well, something we already did. Okay, fair enough. Ow.なんでまたこいつが。逃げろ逃げろ。Okay. くそ、こいつ今度こそ本気で来るつもりだ。おい、走っても飛んでるやつには勝てない。ここでやり合うぞ。 Well, good luck. 全員手を止めろ。シャスか、よかった。早く奴を追い払ってくれ。No. どういうことだ。なぜ手を出さない。まさか予感はしてたけど、姉さん。オイラの聞き間違いじゃないよな。 Well, her mother is one as well, right? So 姉さん this shouldn't be a surprise. 待ってくれ、小屋。シャスか。 Okay. あいつ大丈夫かな。 No. 聞きに行ってみるか。シャスか、お前大丈夫か。大丈夫だ。心配をかけてすまない。You're not going to keep following her? その必要はない。姉さんは尾行にとても敏感なんだ。追いかけたって追いつかない。子供の頃からかくれんぼで勝ったことは一度もない。When you were kids? ああ。知っての通り、私はククリュウに育てられた。あの頃竜の巣で一緒に育ったのが姉の小屋だったんだ。一緒に木や山の上で遊んだり、追いかけっこをしたり。あの頃はそんな日々が永遠に続くと思っていた。人間の世界に送り返されるまでは、ククリュウはみんながみんな人懐っこいわけじゃない。小屋は一緒に成長した私のことは認めてくれているが、他の人間は嫌いなんだ。母が私を送り出すと決めた時、姉は強く反対した。そして人との接触をより一層拒絶するようになった。もしかして人間がお前を奪ったと思ってるのか。そうかもしれない。それでもあの頃の私たちはまだ一番仲のいい親友だった。家族の集いでの生活になれなくて、トラブルを起こしては部族から逃げ出し、小屋に愚痴を言っていたんだ。だからクスコおじさんもあの頃のお前は人間よりも竜と仲が良かったって言ってたんだな。ああ。ただその後はまたいろいろあった。父や母のため、家族の集いのため、クイクのため、私は人間の行動に興味が出てきて理解しようとするようになった。人間と一緒に過ごす時間が長くなるにつれ、姉さんに会いに行く時間は次第に減っていった。またその後は小屋は巣を離れて家庭を持った。彼女はわざわざ家族の集いを離れて一緒に野外での暮らしに戻らないかと聞きに来てくれたんだ。
And 記 you 憶にある climbs. 限り、彼女が自分から人間の部族に近づいたのは、あれが初めてだった。それでチャスカはなんて答えたんだ？もしそれに応じていたら、お前たちはここで私に会うこともなかっただろう。 In other words, you turned her down. 私も迷った。あの時、私はすでに家族の集いという新たな家族の中に溶け込み、人間としての自分を受け入れると決めていたんだ。でも姉さんが人間を嫌ってることは知ってたから、がっかりさせたくないという思いもあった。でもそうやって迷う私を見て、小屋は答えを見つけたみたいだった。私に裏切られたと感じたのか、大暴れして遠くへ去っていったよ。それ以来一度も会ってなかったんだ。ついさっきまで。小屋はどこに新しい巣を作ったのかと母に聞いたこともある。弁明をしたかったんだ。でも姉さんは私に居場所を教えないよう母さんに念押ししてた。二人の娘の間に挟まれて、きっと母も辛かったと思う。だから私はそれ以上深く聞いたり調べたりはしてない。 But after today's events, あ、yeah. これ以上事態が悪化するなら、誰よりも早く小屋を見つけるよ。たとえ姉さんが私に会いたくないとしても。今はまず負傷者を部族に連れ戻して、族長と族親の計画を聞くとしよう。Return to the Flower Feather Clan to discuss the situation. 雨描きがたし。Alright, well, we can just port here. Oh yeah, of course, there's... We gotta go there in a bit. Well, you know what? Let's do that right now. It seems easy enough on the map. So, we'll see. It is easy enough. Okay, you boss there. I have no interest in you, so I will let you live. For now. There's a quest here. Fucking hell. Oh no, that one's on top. Is it? Yes. Okay. Okay. Good. We got the waypoint. That's all I want. 71? Damn. After tending to the wounded, Muta またククリュウが人を襲ったって話らしい gathered な。 something. ほれ見ろ。これだから野生の奴らは信用できねえんだよ。Wow. ちょっと、そういう態度は慎んでください。ククリュウは僕たち家族の集いの仲間ですよ。The rift is お前らの飛行隊の仲間 happening だろ。 pretty fast. Like, holy あい fuck. つらは俺らのことなんか眼中にねえんだよ。年祖の翼がある今、俺たちにククリュウは必要なんだろうか。冗談はやめてください。ククリュウなしでどうやって家族の集いを守るというのですか。そういう意味じゃない。まさか飛行隊の今の地位を失うのが怖いのか。何を。なぜこれほどまでに目まぐるしく状況が変わるんだ。 Yeah, very ジャス quickly. があっちの揉め事は調停しなくていいの。今部族じゃこの話題で持ちきりだ。今回の一件を解決しただけでは焼け石に水だろう。それに一番の問題はやはり年祖の翼と小屋のことだと思う。野生のククリュウによる襲撃は普段はさほど深刻ではない。ククリュウと人間が衝突する頻度は人と人の衝突頻度と大差ないからな。でも年祖の翼が現れるとすぐに家族の集いにククリュウは必要かどうかという議論が巻き起こった。心配なんだ。かつての怪人の都での過ちをまた繰り返すのではないかと。
竜を憎んだ当時の長オチカンはエンジン様が作ってくださった平和を打ち砕くところだった。事態が悪化する前にチャスカ、この対立を何とかする方法を考えてほしい。ああ、そうする。旅人、君はすでにナタに大きく貢献してくれている。火翼の集いがあれこれ頼めるような人物でないことは分かっているんだが。Son of war. Amen. Chaska is my friend. The Flower Feather tribe are my friends. Chaska is my friend. ありがとう。ひひ、オイラもいるぞ。安心してオイラたちに任せろ。The legendary flying expert あ Paimon. っという間に事態が進行しちゃったわね。あまりにも急すぎて反応する暇もないくらい。つまり裏で誰かがあえて騒ぎ立てていると。 Yes. その可能性もあるわ。そっちの調査は私に任せて。それからジャスカ、なるべく控えめに動いてくれるかしら。相手に気づかれないように。ああ、できる限り気をつける。それでオイラたち、まずはどこから手をつけたらいいんだ？ Good question. 火翼の集いの現状は姉さんと切っても切れない関連性がある。姉さんが人間を襲った理由が分かれば役に立ちそうだ。But will she even talk to us? さっき会った時の態度からして彼女はまだ私を許してくれてないと思う。会話で対立を解決するにはまずは対話を促せる人を見つけるんだ。だからまずは私の母に会いに行こう。 Okay. So, your mother is where though? Okay, we have not been to this place yet. That 行くで。 seems like either a place we can swim to or fly, maybe. Well, more like glide. Let's see, there's one over there. You should be... Can we? No, you're part of the... Okay. Bum, bum, bum. Doesn't really seem like... Yeah, this is probably a swim, but well... Let's try flying instead. He says as he uses up all his stone. We can't get up there. You know what? Let's do that first. We have been up here, of course. Interesting. So it doesn't really seem like there was any need to fly over here, but still, right? Ah. Oh. Why is there like a toy? ああ、小さい頃はよくこの木から飛び降りて姉さんに高台から受け止めてもらってた。時には同時に木の枝から飛び出して空中で姉さんが私をキャッチしてあっちの高台に投げてくれたりもした。少し大きくなると一緒に近くの海岸でもっと高いところを探して。もう大丈夫だぞ。これ以上聞くとオイラの心臓に悪そうだ。 Sounds exciting. そうか、面白かったんだが。 I liked it. It's a bit scary. I liked it. じゃあ時間があったらまた話すよ。今はやるべきことをやろう。Okay. Definitely special.
母さん、先週も会いに来ただろ。会いに来てる回数はクスコの親父よりも多いんだから。紹介させてくれ。この二人は私の友人、旅人とパイモンだ。こちらは私の母。名前は人間の言葉ではチンプだ。That doesn't sound friendly. So, you understand Saurian language? いや、わかるというより感じ取れると言った方が正しいかな。しかも一緒に暮らしていた母と姉さんに限ってのことだ。声や姿勢、表情から言いたいことは大体わかる。正確さは8、9割といったところだ。母が私の返事を理解してくれているのかどうかわからない時もあるけど、それでも私たちはコミュニケーションが取れる。きっと心が通じ合ってるんだと思う。安心してくれ。元気だから。ただ、姉さんの方はちょっと状況が良くないかも。Chaska explains the situation to Chimpu through a 姉 series さ of... んは人間を嫌っているが、 Yeah. 自ら人を襲ったことは一度もなかったんだ。どうして急に変わってしまったんだろ神父、おばさんは何か知ってたか？う。母さんもあまりわからないみたいだ。姉さんはもう長い間会いに来ていないらしい。それなら姉さんの今住んでいる場所を教えてくれないか。姉さんと話し合わないと。もしこのまま姉さんと家族の集いが憎しみ合うなら、次に何かあった時私が間に合うかわからない。What'd she say? 一緒に行ってくれるそうだ。 Yeah, makes sense. ありがとう、母さん。 So... You actually want to take us into this territory. Interesting. Oh, I see. No. Should have gone up there. And I guess Mother just died. Before we do that then, let's go ahead and grab the statue so that we have vision. Right. Withering purple bloom. Oh, that's a lot of Kukusaurus. Alright. Okay. Where the statue is locked away. Let's see. So much for unlocking this real quick. Okay. As an enormous explosion rings out, you all slide to the bottom amidst rubble and sand. How'd this happen? Are you okay, Sarah? I'm alright. How about you? Ow, power, it hurts. Oh, nowhere.
Come on, take a look. Wait, you heard all? Why do you ever tell a lie like that? Looks like Tubby isn't hurt either. Whew. So, has that nasty dragon really flown away this time? Paimon doesn't understand why it keeps coming after us. So rude. I would understand if it were protecting treasure, like in the fairy tales, and we'd stolen some of it, but we haven't done anything at all, anything yet. Can it read minds then? Not that there's anything here for us to check anyway. Could it be the blazed meat stew you had this morning? You mean it's after the blazed meat stew in Paimon's stomach? Tabi, did you find something? Oh, look at that. There's a stack of scrolls underneath. Come take a look, Sarah. Month unknown, day unknown, weather foggy. Finally here. Kanatlan. This ancient city now occupied by a violent evil dragon, and the final resting place of... If Aunt Liriwu knew, she'd be in quite the huff, that's for sure. But there's no other way. Even if they say I shouldn't take on the regrets of generations past, I still want to finish this. Though the Abyss no longer poses as terrifying a threat as it did back when I was born, but whether for the sake of the Jade of Return sought by countless adventurers, or to unravel the final riddle of, I must go there. It's fine, no need to be nervous. You've already had a lot of adventures, right? You're a seasoned adventurer, so it'll be okay. Not to mention, it's been so long. Maybe that nasty dragon has long since vanished. Anyway, this is where it starts. My adventure. It looks like notes left behind by an adventurer. An ancient city occupied by a violent evil dragon. Could this be the city we are looking at? The note said that many adventurers entered but never returned. It looks like our dragons already killed plenty of people. The city is called Kanatlan. What a strange name. I've heard that one before. Must be very important. Must be very important location then. Now that you mention it, there's Natlan in the name. Might be the people of Natlan have lived in cities way back when. Paimon doesn't remember hearing that. For the sake of the Jade of Return, sought by countless adventurers, guess this person entered an ancient city in search of something. The Jade of Return sounds like something pretty sweet. If we can find it, we might make a whole bottle of money. This could have taken place a long time ago. This person could have found it already. Well, you're right. But maybe, just maybe, no one's found it all these hundreds of years. And so it sat here just waiting for great adventurers like us to show up. And look at the massive ruins. It would be a shame if we didn't go inside and explore it a bit. Yes, we would have been attacked in vain otherwise. We have to do something about the evil dragon. Exactly. If we bump into it again, we'll make sure it won't hurt any more adventurers. Alright. Don't hype me up for all this. I see. Still, don't do that. Maybe later. Oh, this looks very interesting. Hold on, I want to do this, of course. Okay, so we'll fly there again, and then we can continue further, basically. But yeah, now we can actually have a map there, which is what I wanted.
Okay. So there was something we can there we go, interact with. Okay, let's grab this. That's fine. This is interesting. You want us to... Okay, but not really. I don't want to go back yet. We can jump up there, and then we have this right here, and... Oh boy. Well, maybe you're not that bad. Okay. You're not that bad. Okay, yeah, we got a ton of stuff there. New stuff, clearly. I don't want to go down unless we really have to. It doesn't seem like we have to. Alright, let's go back. Sure. Yeah, that works. Interesting that there's this guy here. I have a feeling we'll need you. Careful. We missed one down there, unfortunately. How? That one's right on top of the... Did we jump? How did that happen? And now we're down here. Fuck. It's fine. Just gotta go the long way. Hey. All right. So let's continue. Interesting. That was a more direct way, I guess. All right. We are on the island. There's the nest, clearly.
ここで待ってろって。わかった。旅人パイモン、しばらくは表に出ないようにとのことだ。母さんが先に姉さんと話をするから。姉さんは今人間に対して強烈な敵意を持っている。直接会いに行けばより複雑な事態になる。 Got it. Okay. なんて言ったんだ？ Paimon, quiet. 思ってた以上に複雑だな。この付近に残された痕跡を見る限り、姉さんは人間の襲撃を受けたみたいだ。襲撃？なんだって？ What's wrong? They took her children. チメ、姉さんの子供も襲撃でさらわれたそうだ。奴らは海の方からやってきて、辺りが真っ暗なうちにチメを奪っていった。一体誰の仕業なんだ？昼も夜も探し回った。そしてやっとあいつらたちを見つけた。 When she says them, does she mean... Uh, テパルのくれたやつなかなか使えますね。一気にやっつけちまいましたよ。そばにもう一匹。まさか前回取り逃がしたやつか。そんなことより全部捕まえろ。テパルは金払いがいいからな。we should... Oh yeah, they're poachers. ここに。早くあいつを止めろ。お前たち They're 一 dead. 人 Okay. こっちに来るな。ねえその翼、早く俺を連れて行け。レイソの翼が暴走してるみたいだぞ。まずい。母さんたちは怪我をしてるのに、もしあれが爆発したら。原子力だ。原子力で暴走を抑えられる。誰か。どけ。 Yeah, we get a manga pedals. まだやばそうだぞ。一時的にしか制御できないようだな。それなら Chaska throws the malfunction trackball in the distance. Moments later, it explodes. Okay. 自分の年祖の翼のせいで死ぬかと思ったぜ。 That can still be arranged. 私たちの質問に正直に答えろ。この前姉さんを襲ったのもお前たちなのか？それは違う。まさにそうだとのことだな。 If you still want to deny it, we have other ways of making you talk. 答えろ。誰の指示だ？テパルだ。あいつが野生のククリュウを捕まえろって言ったんだ。それにここのククリュウはもはや脅威でしかないから早く片付けてくれと。テパル？どこかで聞いたことのあるような。 So, where's he now? 指示はいつも手紙で伝えられるから。テパルは俺たちとほとんど直接連絡を取らないし、たまに姿を見せる時も仮面をかぶってる。ククリュウや年祖の翼の受け渡しも普段はテパルの手下たちを通してしか。
You are the middleman, huh? お前たちが作ったんじゃなかったのか。 Interesting. 俺たちはただブツを運んで輸入品に見せかけるため So のラ that ベ thing ルを blowing 貼っ up てる was だけ probably だ。 intentional. 年祖の翼の本当の出所を隠すためか。Why does he want you to catch Kogosaurus? それは本当に知らない。知らない？私の銃弾があと何発残ってるか試してみたいのか？勘弁してくれ。話すから。 It's a pretty big gun. 詳細は教えてもらえなかったが、ククリュウをできるだけ生きたまま捕まえろって言ってたから、なんとなく察しはついている。あくまで推測だが、あの制御ボールに込められた気体燃素は多分ククリュウから抜かれたものだ。姉さんは落ち着いて。まだ傷が残ってるから。おい、続けろ。君たちもさっき見ただろう。気体燃素を年素の翼にエネルギー供給できるくらい精錬する必要がある。油断すれば暴走してしまう。だがククリュウは生まれつき気体燃素をうまく操れる。だからククリュウを媒体にして。もういい。お前たちにさらわれたククリュウたちは今どこにいるんだ？多分まだテパルのところにいるはずだ。だがあいつの拠点に行ったことがあるのはテパルとその手下だけだ。俺たちもこっそり探してはみたんだ。後をつけたこともある。だがどうしても見つからなかった。見失ってしまって。空の上に隠れてるとかじゃないよな。 Oh yeah, there's this giant balloon, right? I guess this means we can't go after the ringleader yet. テパル。テパル。この名前、やはりどこかで聞いたことがあるよな。確か。ジャスカ、旅人。Alright. この声はアルパ。賊尾山で来たのか？ええ、さっき辺りをパトロールしていたら突然爆発音が聞こえて、一体何が起きたの？ Let me fill you in. Kind of convenient. You explained Tepal's scheme to Alpa. そうだったのね。アルパさん、テパルという名前に聞き覚えはないか？なんとなく印象があるような。確か過去の飛行試練の名簿で見た気がする。え？お前たちの部族のやつなのか？いや、火翼の集いのものならもっとちゃんと覚えてるはずだ。Shall we head back to the tribe and do some investigating? She knows. 言われてみれば、確かに火翼の集いの飛行試練に参加しに来たよそ者がいたわね。チャスカはあの頃ちょうど任務中だったから印象が薄いんでしょう。その人は小玉の子から来た職人だったけど、ずっと空に憧れていたみたいだった。それで私たちの飛行隊に入りたいと言ってきたの。小玉の子？それは珍しいな。でも残念ながら、いくら頑張っても試練の合格ラインには届かなかった。それどころかククリュウに認められることもなかったわ。結局出翼者になって悲しげな面持ちでここを去って小玉の子に帰っていったわ。出翼者。年祖の翼を作ったのはまさかククリュウに仕返しをするためか？それか、もしかしたら空を飛べなくなった悲しみを埋めるためかも。どんな動機があるにせよ、ククリュウの命を踏みにじっていい理由にはならない。まずはこの者たちを連れ戻して真相を公にし、一刻も早くこの事件を解決しよう。待ってチャスカ、前に言ったことを覚えてる？相手に気づかれないように、目立たないように行動してちょうだい。彼らのリーダーはまだ現れていないし、年祖の翼の動力源に関することも
あくまで推測に過ぎないわ。この人たちをみんなの前に立たせても、年祖の翼を支持する人たちを説得する十分な材料にはならない。むしろ余計に対立が激しくなってしまうだけよ。この前の出来事のせいでククリュウに不満を抱いている人も大勢いるから。まさかそれが目的でテパルは今さら姉さんを捕まえに来たのか？それは俺もわからん。でもテパルは確かに俺たちにククリュウの悪口をたくさん言うように、ククリュウが嫌いな奴にはいくらか金をつかませろと。でもコヤが人間を襲ったのは子供がさらわれたからだろ。感情にとらわれた人はなかなか自らの考えを変えないものよ。もっと反論のつかない証拠が現れない限りは。 You mean we need to catch Tepal himself? さすが理解が早いわね。その前にこの人たちは私が火力の集いまで連れ帰りましょう。火力の集いで活動している小隊のメンバーたちも一網打尽にしておくわ。また対立を煽るような機会は与えないから。わかった。対立を根本から解消するにはテパルをどうにかしないとな。児玉の子に手がかりがあるといいんだが。Yeah, it's like not fine with this. 今は急いでこの状況を何とかしないと。話があるなら落ち着いてからにしよう。すまない。母さん、それから姉さん、まずはここでゆっくり怪我を治して。先に行ってる。Everyone departs, leaving only Chimpu and Koya. How are you gonna get extra text here? Yeah, we do. If you're worried, go ahead and follow up. Don't worry about me. Mom can take care of herself. Got it. Okay. just not arguing. It's just, yeah, okay, I'll do that. Damn, we got ported pretty... Okay, well, sure. Alpha の話だと、テパルは児玉の子から来たんだよな。 We have friends there, so we could just ask around. 一人ずつ聞いていくか？児玉の子の知り合いに助けを求めるのが早い。Yeah, puts a lot of people. この時間一番捕まえやすいのは白ね。起きる時間だ。あんたたちね。ちょっと待って。今木から降りるから。I see. Nice camera shot, I guess. Seems like you two both love climbing trees. 私が木に登るのはより遠くを見たりより長く飛んだりするためだ。普通は木の上で休んだりしない。誰もがあんたみたいに一日中せわしなく動き回ってるわけじゃないっつうの。さて、一体どういう要件でうちの貴重な休み時間を邪魔しに来たの？すまない白ね。だが緊急の要件なんだ。テパルという職人を知らないか？テパル？確かプマンチの息子かな。Is he in the trap right now? いや、数年前からいないけど。てか、そいつを探してどうするわけ？ It's a long story. You try to explain what happened simply and briefly. 年祖の翼？テパルのやつ、相変わらずとんでもないものを作ってんだね。はあ、今日の休み時間はこれで終わりらしい。Okay. 相変わらずって前も似たような研究をしてたのか？そうだよ。火力の集いから帰ってきてから人工物で空を飛ぶ方法を研究し始めたんだ。出力者になった後か。人工物ってお前が作ってくれた銃みたいなものか？
あんたのその銃は一番誇り高いククリュウよりも手なずけるのが難しいんだ。それとテパルが手に入れたがってたのは才能のない一般人でも自由に空を飛べる道具。でもあの頃のテパルはいつも失敗してた。工房を何度も爆破して自分の命さえ危うかったんだ。だからその後のことは気にしてなかったよ。テパルの両親は若い頃から外を旅してて、テパルが生まれてから部族に戻ってきた。でも偏僻な場所に住んでいて人付き合いも多くなかった、だからみんなあんまりあの人たちとは親しくないんだよね。テパルについて詳しく知りたいのならやっぱり家族に当たった方がいいと思うな。すぐにプマーを呼んでくるから、あんたたちはうちの工房の前で待ってて。Gotcha. That's not the first rogue craftsman the children of the echoes have produced, so yeah. You over there, we need you. Thanks. A short while later at Julian's workshop. お待たせ。この人がテパルの母親、プマーだよ。こんにちは。オイラたちは。挨拶は結構です。Okay. あの子のことはあまり話したくないので。Oh wow. あの子は私たちとは関係ないですから。あんな子。Okay. うちの子じゃありません。テパルに見えているのは空を飛ぶハクチュームだけ。私たちがいくら説得しても目を覚まそうとしない。最後に去っていく直前には地上の奴らに指図されないで済むように、さらに工房を建てるとかなんとか言ってましたけど、ね。Okay. こちらはテパルが残した手記 We です。 know where he is, but we have to get there. 知りたいことがあるのなら自分たちで確認してください。これ以上は何も言いたくありません。最初からあんな子はいなかった。あの子も私を母親だとは認めていなかったしね。 There's probably a reason for that, like you not being there and traveling around a lot while he was small, little. こんなに仲が悪かったとは。プマーの旦那さん、つまりテパルの父親はちょっと前に亡くなったの。テパルは父親の葬式にさえ来なかった。 That's pretty だ sad. からプマーはもうテパルのことを完全に諦めちゃったのかも。うちはプマーを慰めてくる。また後で話そう。ああ、頼む。じゃあ今はこの手記しか手がかりがないってことか。何が書いてあるんだ。 Yep. So, log number 97. The experiment was a failure. As expected, the technology of Ochkanatlan, the Cinder City, is not so easily replicated. The floating device, bereft of the relic's support, fell quickly. Is that a power output issue or a weight issue? Probably, well, it doesn't matter, they're related. It seems that we'll have to rely on components obtained from the Cinder City for the time being. Log number 120. Those blasted brutish boars. How dare they question my ideals? It's just a few smashed workshops. If we cannot even take such a minuscule risk, how can we ever surpass our predecessors? Ha, whatever. The relic remains within my possession. As long as I continue my research, I will surely make progress. Log number 133. Even Father and Puma refuse to support me now. Put up to it by those Vulgarians in the tribe, I'm sure. But so what? So what if no one in this world supports me? I have my own ways. It is time to leave this place.
My dream is the entire sky itself. It doesn't really 年祖 help. の翼の初期構想、それから空中工房の構想、怪人の都オシカナタ。年祖の翼の技術のプロトタイプはオシカナタのものみたいだな。まさか本当に空に浮かぶ工房を作ろうとしてたのか？あいつ一人だけでそんなことできるのかよ。 Actually, look at that balloon sketch. Haven't we seen that somewhere before? Yeah. 試練会場の上にあったやつだ。 Yeah. めちゃくちゃ高く飛んでた気球じゃないか？あの気球が現れてしばらく経つけど、どうやってあそこへ飛んでいったのかは誰も知らなかった。でも誰かが意図的に飛ばしたのでなく、何かしらの問題が起きて、より高い雲の上から今の高さまで降りてきたものだったんだとしたら。In other words, it could be. 空中工房の一部ってことか？その可能性は高い。だからイシドルでさえテパルの拠点がどこにあるか知らなかったわけだ。まさか雲の上に隠れていたとは。まさか本当に空の上に隠されてるなんてな。でも一体どうやって行けばいいんだ？チャスカ、お前は No. あんなに高く飛べるか？ No. それは難易度が高すぎる。それに旅人も連れて行くとなると、なおさら不可能だ。 I must た have とえ年祖の possibly. 翼を使って Okay. も、あんなに高くは飛べないはずだ。この手記に書いてある異物を使わない限り。異物はまだテパルが持ってるはずだけど、期待はできそうにないよな。 Yeah. Can you fly that high, Paimon? 飛べるか？どう考えても飛べるわけないだろう。第一、オイラを一人でテパルと戦わせて心が痛まないのかよ。 I mean. 安心しろ。私たちが方法を思いつかないからってみんなもそうとは限らない。火翼の集いの飛行マスターは私だけじゃないんだからな。Yeah. あ、そうだな。アルパに聞くのも良さそうだぞ。ムト Also, タもかつては飛行隊の達人だった。 not that. 火 But 翼の集いに戻って二人の意見を聞いてみよう。 okay. Well then. Here we go. Fortunately, they're in the same spot. チャスカ、やっと戻ってきたか。部族の雰囲気はどんどん険悪になっている。調査に進展はあったか？私たちが飛行隊をひいきして年祖の翼を弾圧するために商人たちを押さえつけたんじゃないかと疑っている者もいるわ。 If things are still escalating, even though we've thrown up the merchants, maybe there are other parties out there fanning the flames too. いくつかの手がかりは見つけたが、確固たる証拠を見つけるにはまだ一つ難関が。Chaska explains that you found out about Tepal and your theory 怪 about. 人の都の遺物。 Yeah. これほどの年数を経てもなお、オチカンの残した毒が対立を引き起こすとは。空中工房、試練用の熱気球。次の目的地はこの2つね。Any ideas how we can get up there? ククリュウでも年祖の翼でもあんなに高くは飛べないわ。そんな場所にテパルは本当にいるのかしら？ Yes. 方法はないわけではないが。 Oh. 本当か？試練会場に噴出口があったのを覚えているか？ 以前は地脈の異常と滞りによって気体燃素が不足していた。 Well, I tried to take one up しかし there. 気体燃素が充満している今、逆にそれを塞いだら。 Oh. つまり一番高いところの噴出口だけを残して全ての圧力をそこに集中させるのか？ I don't know if it そう works すれ that ば way, but 集まった気体燃素は最高地点で強烈な風圧を生成する。そしたらオイラたちは風に乗って上に飛べるってことか？そういうことだ。リスクはあるが、チャスカの技術ならいけるだろ。本当に危険な策ね。でも確かに可能性はある。 no risk, no 噴 fun, 出口 right? の I 塞ぎ mean, 方 raw, につい of ては course. 試練会場のインカナックに聞いてみるといい。チャスカ、空中工房とやらが空に浮かんでいる証拠をつかめるかどうかは君たちにかかっている。
頼んだぞ。 Okay. Yeah, they are still not happy, which, yeah. So then, go to the trial site and talk to Inkak. Right here. Let's hope we don't blow up. That would kind of suck. Hi. You hurry to the trial arena and explain the なる situation. ほど。ずいぶん大胆な考えね。I know, イン right? カナック、時間がないんだ。噴出口を一刻も早く塞げないか。技術面から言えば、しっかり計測してプランニングまでしてから具体的な施策に落とし込むべきだと思うけど、あんたたちはきっとそんな話は聞きたくないんでしょうね。 Nah, we'll just throw big boulders on top of those vents. It's fine. なら単純で乱暴極まりない方法しかないわ。あそこの固形燃素が見える？前に調べた時、内部に何かしらの安定した構造ができてて、そう簡単に壊れなくなってるのが分かったの。 But でも同じ理由で構造上の弱点も生じてる。一気にダメージを受けなければ大丈夫なんだけど、一斉に攻撃したら何か起こるのか？ shatter. そのまま崩れるわ。なるほどな。計画は大体わかった。さすがね。角度を合わせて全弱点を一斉に攻撃して噴出口に向かって叩き落とせば噴出口を塞げると思うわ。確かに単純で乱暴極まりないプランだな。私にぴったりだ。So, Jessica. Well, we have that. That works. That one is gone. And there's more. 今だ。おい見ろ、噴出口の上にちょうど固形燃素があるぞ。 Let's get some height here. おお、うまくいったぞ。オイラと旅人はどうやって上に上がればいい？ It's the fun part. You don't. 姉さんに乗ればお前たちも上に来られる。 Yeah, okay. ずっと私たちについてきてくれてたんだ。全然気づかなかったぞ。 Why didn't she come and join us? I mean, she's kind of, you know. 人間の部族に近づきたくなかったのか、私に近づきたくなかったのかもしれない。でも今は姉さんの力が必要だ。It just comes over. うわー、呼んでないのに来てくれたぞ。あ、姉さんの子供は多分上にいる。準備ができたらそのテパルってやつに会いに行こう。 Okay, time to get up there. 飛ぶか。 It's a lot of. こんなに早く飛ぶのは初めてだぞ。本当にそうだ。 At least you made it in one piece. ああ、見た目は部族の熱気球と変わらないが、中身は完全に改造されているな。改造した部分が故障したせいで、本来もっと高く飛んでいたものが見えるほどの高さまで落ちてきたんだろう。 Can you tell what the issue is? That'd be impressive. テパルの手記があるから大丈夫だ。 Okay. 普段銃が壊れた時も自分でいじってるしな。うん、こんなとこだろう。あとはここをもう一発蹴ればいい。普段もこんな風に銃の手入れをしてるのかよ。本当に動き出した
Right.空飛ぶ工房なんて、この目で見てなかったら信じられなかっただろうな。 That's pretty big. すでにこんなにすごい技術を持ってるのに、なんでテパルのやつは年祖の翼にこだわったんだ？式によれば、私たちが今立っている足場には怪人の都から取ってきた部品が使われているから量産できないらしい。それにさっきの移動方法を見る限り機動性も保証できない。自由に空を飛ぶことに憧れているテパルにとってはまだまだ夢には程遠く感じられたのかもな。でも異物を持ってるなら自分で飛べるようなプロトタイプを作るのも難しくなかったんじゃないのか？ But the ones blew up down なん there, でわ right? ざわざ工房を建てて量産しようと思ったんだ？ If he can come and go freely from his workshop, he probably built those prototype wings for himself, yeah. 全然わかんないぞ。 They're not done. もしかしてテパルの夢は自由に飛ぶことだけじゃなかったのか？工房でその答えが見つかるといいな。Okay. Hi. あ、ククリュウだ。やっぱりテパルはククリュウたちを使って悪いことをしてたんだな。檻は上の仕掛けで開けられそうだ。There's nothing in there. Maybe we can't also just, you know, paint it normally. Do you want us to just fly over there? Is that a thing we can do? Yeah. We probably can if I don't mess up. Come on. Okay, that is not something we can buy. We can grab onto because we are in an instance. Of course. Yeah, that works. なんで一緒に飛んでいかないんだ？まさか。まだ息はある。かすかにな。これらの檻はおそらく年素を吸い取るための装置だろう。年素をすべて吸い取られたククリュウは極度の衰弱状態に陥り、移動さえ困難になる。この子たちはテパルを片付けてから助けに来るしかない。Right. There's another notebook here. どれどれ。年素の研究に関するものだな。記録ナンバー303の支援のもと、ついに空中工房を起動した。8割方の機能は怪人の都の遺物に頼っているが、少なくとも最初の一歩は踏み出せた。記録ナンバー348、遺物の解析作業は順調だ。すぐに複製して量産できる。この時代を超えた発明品をは年祖の翼と名付けるつもりだ。予感がするぞ。私の夢がもうすぐ叶うという予感が。記録ナンバー377、年祖の翼の小型化によって新しい問題が引き起こされた。機体年祖は精錬中に不安定な性質を見せている。精錬実験の進捗を遅らせるべきだと考えているが、私は自分が失敗し続けるような人間ではないことを証明しなければならない。記録ナンバー114、ククリュウを利用した機体年素の精錬実験が成功した。記録ナンバー117、正体とハンターを雇って野生のククリュウの収集を開始した。記録ナンバー121、年素収集の効率に
ブレイクスルーが起きる。書き直した痕跡が多すぎるぞ。 Based on the context, it should be someone's name. ああ、 Yeah. テパルが前に手記で言ってた捨てのことだな。誰かが裏で彼の実験を支えていたんだ。でもこの手記、どうして途中で記録ナンバーが戻ってるんだ？ Yep. Yep. I did. I was wondering about that. I was questioning myself already. Yeah, and the tone seemed to change a lot too. 今はあれこれ考えてる場合じゃない。手記を持って先に進もう。見たことのない仕掛けだな。これも怪人の都の部品で作られているようだ。Okay. また一発蹴ってみるとか言い出すんじゃないだろうな。 Yeah, that's what we do. Exactly what we do here. And fortunately, we can go back. Right. Do that. There we go. That works. うわー、この装置どうなってるんだよ。今回は思い切り蹴ってみるだけじゃ済まなそうだな。弱点を狙って攻撃しよう。 Okay, well, I have no idea what exactly we did by shooting those, but I don't know. Definitely worked. That's a common arena. なんでここに人がいるんだよ。テパルが異物とプロトタイプを使って連れてきたんだ。気をつけろ。ロックオン。ロックオン。今だ。 Well, they're dead. Constellation. This is Constellation. Yeah, of course, this is Constellation 3. There was no way this is, Okay, yeah. Let's hope there's some useful information inside. Use Gautepal's notes for info. 記録ナンバー403は私に新しい仲間を紹介してくれた。みんな私の夢に賛同 That's し the てく high れている。 numbers again. 私はみんなに語った。生まれつき羽を持つ竜がいて、生まれつき才能を持つ人もいて、彼らは私たちが見上げることしかできない空を持っている。私はみんなに語った。しかし進歩によって個体間の差異は鳴らされる。人類が道具を手にして野獣を恐れなくなったように、弱者が法律を味方につけて強者を恐れなくなったように、私はみんなに語った。我々の研究、私の年祖の翼はまさに人類に新たな進歩をもたらそうとしている。すべての人が同じ空を分かち合えるんだ。時が来ればもう私を誇りに思ってくれるだろう。すべての人が同じ青空を分かち合う。本当にそんなことが可能なら、もし本当に実現できれば、多くの悲劇を止めることができた。だがテパル、お前に年祖を奪われた竜たちは、お前のやってることは分かち合いなんかじゃない。略奪だ。絶対に許さない。Just go. 気にしないでくれ。ここにはもう他の証拠はないみたいだ。If you say so. 行こう。Definitely very frenetic though. So, yeah. Well, why does this remind me a lot of... Was it Sword Art Online? I'm pretty sure it was, yeah. Well,
I see that down there. Let's fix that. Open. Open. Okay, so those actually don't react to us. Fair enough. Is there no chests? No, nothing? I guess not. Oh! They're turrets. I see. Nice. Nice. Something seems to be stuck. Oh. There's no chest. Give me that. So off we go. Door of Resurrection. I do like this place though. The architect did a good job. Like, it's a nice place. ここが工房の中心エリアらしいな。でも来る途中で小さいククリュウなんか見かけなかったぞ。とにかくこの辺りを捜索しよう。それでも地名の痕跡がなかったら、最初からもう一度探し直そう。Okay. You split up and begin your search. 地名が見つかったか。あ、いや、でもテパルの別の記録を見つけたぞ。Let's give it a read, just in case it gives us any clues on Shime's whereabouts. Ah. Well, let's see. 記録ナンバー428。やはり私たちはに黙って機体年素の精錬実験を再開することにした。Interesting. 年素の翼の完成まであとほんの一歩のところまで来たんだ。ここで立ち止まるわけにはいかない。記録ナンバー436が今日ククリュウを媒体に年素を精錬する方法を提案してきた。確かに実現できそうな方法ではあるが、それはさすがに。Okay. いずれにせよ、私たちが秘密裏に進めている実験が成功すれば、がそんなことを考える必要は。That's a very different tone from before. 記録ナンバー443。実験は早速明日決行する。もうすぐの誕生日だ。彼女にサプライズを用意してやりたい。記録ナンバー444。あれ、この記録なんでタイトルしか書いてないんだ？タイトルを書いた人が実験の経過を記録できなかったのかもしれないな。There's more. Let's keep reading. 記録ナンバー0。Restart. この前の事故では多くの仲間たちが犠牲になった。中には愛する人や友人、そして子供も。しかしだからといって立ち止まるわけにはいかない。彼らの意志は私たちが受け継ぎ、彼らの夢は私たちが実現する。
今日からは人工的に気体年素を精錬する方法を諦め、黒竜から得ることにする。ずっと野外で生きていた獣たちは人類に何の貢献もしていない。しかし彼らを犠牲にして人類を進歩させることができるならば、それは彼らが生み出せる最大の価値となる。行動しやすいよう引き続き空中工房を拡張しながら、この工房を徐々に火翼の集いの近くに移すことにする。全ての人が同じ青空を分かち合うため。全てはテパルの夢を実現するため。いや。この書き方、それにまた途中から番号がゼロで始まってる。まさか最初に記録を書いていたテパルはもう。 But in that case, who have you been pursuing? 記録の後ろに手紙が挟まってる。プマーがテパルに当てて書いたものだ。So it's actually Puma who's... テパル、あなたが今どこにいて、この手紙をどこに届けるべきなのか、私には分かりません。だから賭けのつもりで手紙を火翼の集いに送ってみました。お父さんの病状が深刻になってきました。今までどんなに争っていたとしても、それでも実の父親なのよ。どうか帰ってきて会ってあげて。 But he was already dead at that point. あなたがお父さんと私を嫌っていることは分かっています。あなたが憧れているのは空と生みの母親だけだということも。それでも私たちはあなたが帰ってくるのを待っています。もしかしたらお父さんに会える最後の機会になるかもしれません。プマーってテパルの生みの母親じゃなかったのか？テパルが認めてないとかっていうのは怒ってそんな風に言っただけかと思ってたぞ。テパルの父親が亡くなったのは最近みたいだな。手紙が新しい。でもさっきの記録は古かった。テパルが父親の葬儀に行けなかったのは、おそらくテパルがすでに亡くなっていたからだろう。Then Teyvat's birth mother is dead. Then the benefactor who funded this workshop, then the real ringleader behind all this. どうしてこの手紙を火翼の集いに送ったのか。どうしてテパルが空に憧れたのか。そしてどうやって怪人の都の遺物を手に入れたのか。もう答えは出ていると思う。そう、テパルは私が出翼者になった後、目的もなく外をさまよっていた時に産んだ子よ。テパルの誕生は私に希望を与えてくれた。将来この子の母親は空をかける騎士であるべきだと。だらだら過ごす出翼者でいてはいけないんだとね。でもあの子の父親は部族に戻って子供に安定した生活をさせてやりたいと考えていた。言い争っているうちに関係は崩れていったわ。旅の中で一緒に故郷に帰る別の仲間ができて、テパルの父親はその人と新しい家族になったわ。だから私は一人で火翼の集いに戻ってきた。まさか彼らと共に児玉の子に行ってしまったあの子が心の中ではずっと空に憧れていたなんて、チャスカにはわかるかしら。あの子が私の目の前に現れて飛行試練に参加したいと言った時の驚きと喜び。あの子が私の族親としての地位を借りずに身分を隠して自分の力で空を飛びたいと言った時の誇らしい気持ち。あの子が黒竜に拒絶されて傷を負った昔の私と同じように出翼者になることを余儀なくされた時の苦しみ。よくも堂々と私たちの前に立てるな。誤解しないでチャスカ。
君たちと喧嘩したいわけじゃないの。Right. 話し合いましょう。君がずっとそうしてき Just た got ように、 sorry and who thinks ここ otherwise へ right 来る now. までにテパルの願いを知ったでしょう。すべての人が同じ青空を分かち合えるように。もしあの子の夢が実現できたら、これからはもう二度と出力者なんて生まれなくなる。私たちが空中で出せる力も以前よりはるかにいいものになるわ。戦争がもたらす悲しい出来事も大幅に減って、クイクのような悲劇も二度と起きなくなる。ジャスカ、年祖の翼をこのままなかったものにするなんて悔しいと思わない？それでも対立を煽っていい理由にはならない。部族の中で巻き起こってる議論のことかしら。人々に新しい物事をすぐに受け入れてもらうには、こういう方法を取るしかないのよ。母親が子供に苦い薬を飲ませるのは、子供たちを痛めつけるためじゃないでしょ。たとえ一時的に辛い思いをしても、子供はいずれ母親を理解してくれる。年祖の翼はまさに苦い薬のようなものよ。いつまでもククリュウにべったりじゃ火翼の集いは進歩しないわ。火翼の集いが年祖の翼を完全に受け入れた時には、たとえ年祖の精霊の裏側を知ってもみんな諦めたりしないと思うわ。そして自分たちに言い聞かせるでしょうね。この大きな利益には多少のククリュウを犠牲にするだけの価値があると。きっと天空を支配する力を手放したりはしない。ただまさか君たちの調査がこんなに早く進むとは思わなかったわ。年祖の翼はまだ出てきたばかりなのに、もうこんなところまで。お前の計画は完璧とは程遠い。でもまだ間に合うわ。ジャスカ、旅人、君たちは人類の希望。君たちに責められるのは分かってた。でも人類とナタに対する私の熱い気持ちは決して嘘じゃないのよ。ジャスカは知ってるでしょ。私は火翼の集いのみんなを自分の子供のように思っているわ。同じ人間としてどうか私の考えを理解してほしい。It's definitely food for thought. You wish. アルパさん、ナタは人間だけのものじゃない。そして人間としての私だけが存在するわけじゃない。今まで何度アビスはナタを襲ってきた。たとえアビスの勢力が私たちより強くなろうと、ナタは今でも人と竜の国だ。前にアルパさんが言ったんだぞ。武力で成し遂げた和解は数日もすれば崩れる。なぜならつながりこそが文明の礎だから。人間と竜のつながりを無視して己の力だけを追い求めるのは、自分の腕をへし折って武器にするようなものだろう。あまりにも愚かだ。本能にのみ支配される竜たちが人間のつながりを理解できるわけがないでしょう。What? Okay. あんなやつがどうして竜騎士になれたんだよ。Maybe Cook's instincts are not so different from ours, because clearly she had them fooled too, yeah? あいつらは強者の呼びかけにしか応じない。弱者に対しては目もくれないわ。怪人の都から逃げてきたばかりの私や、絶望の淵にいたテパルのような存在にはね、弱肉強食しか知らない者は、私たちが彼らより強いと知った時だけ従順になるの。つまりいつ裏切られてもおかしくないのよ。アルパ、彼らが出力者を拒絶するのは人間に空の上で死んでほしくないからだ。ジャスカ、年祖の抽出はククリュウの中でも人間に従順ではない野生のククリュウだけを使うと約束してもいいわ。 Great. あのククリュウたちは元より人間に大した貢献もしていない。 So, bow down or die. Awesome. あいにく私の母さんと姉さん、それから私自身も従順ではない野生のククリュウだ。
私たちにも家族がいて、仲間がいて、子供がいる。たとえ自分の身を守れたとしても、みんなが檻の中で悲しく泣いている姿なんて見たくない。そう。やっぱり説得に応じてくれないのね。それならこれを見なさい。We have a bow. まさかチメか？アルパ！軽率な行動はやめておきなさい。この子、これ以上痛い目に遭わせたくなければね。これ年相を吸い取るための檻だぞ。ここに来る前にすでに手下に伝えてあるわ。部族の最強の戦士も最強の援軍もいないうちに火翼の集いを引き継ぐようにと。引き継ぐ？ムトタたちに何をするつもりだ？保守派の消滅の時期を早めてあげるだけよ。ジャスカ、君たちがこんなに追い詰めなければ私もこんなことをするつもりはなかったんだけど、君たちが私に賛同してくれないのなら地上の全てが落ち着くまでおとなしくここにいてちょうだい。何が話し合いましょうだ。私たちを足止めするのが真の目的だったんだな。いいえ、 And we ジャス fell カ、 for it. 君たちに理解してもらいたかったのは本当よ。君たちは人類の中でも稀に見る強い者たちよ。武器を下ろせばこの小さな子の命が脅かされることはないと約束してあげる。私たちがこの局面を乗り越えたら君たちとその古竜は無事にここから出してあげる。ただ半月程度ここでおとなしくしてくれればいいの。 You really think the Pyro Archon is gonna let you get away with a coup? 火翼の集いの大多数の人たちが私たちの夢に賛同してくれるなら、たとえエンジン様でも部族の内政に口出しする理由はない。火翼の集いはお前たちの歪んだ夢を認めたりしない。そうかしら。おとなしくここで結果を待っていればいいわ。どうしよう。火翼の集いの大多数が抵抗したとしてもムトタおじさんが危ないぞ。これ以上時間を無駄にしないで。さあ、武器を下ろして檻に入りなさい。くそ、チメはまだあいつのところにいるし、本当にどうすることもできないのかよ。Something unmotherly. Hmm? 何の話をしてるんだい？時間稼ぎはそのくらいにして武器を置いて、さあ今すぐ。うわ異物が。 I mean, now. Yeah, exactly, now. Well, alright, get up. ロックオン。アルパ、諦めろ。お前はこういう交渉は苦手だろ。冗談はやめ。おい、異物が。異物の様子がなんかおかしいぞ。Alright, so the yeah, the base is gonna, yeah. 80% of the power was 異物はもう安定しているはずなのに。 supplied by the relic, so さっきの戦闘の影響か。このままだとこの攻防は持たないぞ。そんな、この真下は
私の火薬の集いなのに。 Leave the workshop to me. You deal with the relic. Okay. If you don't solve this problem at the source, this whole place will come crashing down. わかった。Can we just blow it up? すごい力だ。この前のおもちゃとは全然違う。適当に投げ捨てて解決とはいかないようだな。だが工房から離れた場所で爆発させられるなら、ここにも火力の集いにも影響を及ぼさない。姉さん、もう一度私のわがままに付き合ってくれ。一緒にこいつを空に持っていくんだ。安心しろ。臨界点が来る前に投げ飛ばす自信はある。せいぜい軽傷程度で済むさ。姉さんが最後に私をキャッチしてくれれば問題ない。簡単な遊びだよ。昔やってたのと同じね。もう長くは持たない。今すぐ。It's gonna take it in. 冗談も大概にしなさい。 Oh, okay. How about attacks, Casca アル from... パ、お前は一体。 Okay. ジャスカ、君は甘すぎるわ。こんなリスクの高い方法で解決しようっていうの。火力の集いの安全をあの竜に任せていいわけがないでしょう。まさかそれを持って飛び出す方が私の作戦より成功率が高いとでも？臨界点の前でその爆発範囲から脱出するのはかつての出力者にとっては少々厳しい話ね。でもそれをもって一緒に空で死ぬことならできるわ。ここなら部族を巻き込まない。英雄のように死ねると思うなよ。I don't think this is time to compete. But once again, 80% of the power of this workshop is, came from that relic, no? So, when did it crash anyway? 大したことはないって。私の下に飛んできてくれと言ったのに、どうして私を守って。ミスっただって？こんな時まで本当に頑固だな。ジャスカ、小屋。そっちの状況はどうだ？ Oh, take care of all it took was a little DIY. Right. ちょっとした小細工で解決できるようなことじゃないと思うが。またお前に借りができたな、旅人。アルパ、今でもククリュウたちにつながりが理解できないと思うか？母さん、年素生成の問題はこっちで何とかするから。母さんが無理して考える必要はない。もう少しだけ時間をくれ。
私を信じてくれ。火翼の集いが敬うのは強いもの。その強さとは勝者であるか否かによって決まる。淘汰されるべきは私ね。小屋姉さん。Alright. Service? つまり Service. 本当に爆発の余波のせいじゃないんだな。何度もそう言ってるだろう。爆発の影響はそれほど大きくない。彼女が気を失ったのは古傷と近頃の忙しさのせいだ。急に心が落ち着くと溜まっていた疲れがどっと押し寄せてくる。まったくお前とそっくりだな。お前も後から心配するくらいならあんな危険なことは最初から控えてくれ。名園の主にいる母さんから手紙が来たが、なぜお前をちゃんと見張っていないと散々小言を言われたぞ。向こうで厄介事に追われてなければこっちまでわざわざ来ていたかもしれん。タイミングを見てちゃんと謝っておくよ。約束だぞ。 What about her? 周りに Should 顔 check 向 up け now? できなくなるようなことはもう Okay, 勘 there we 弁 go. してくれ。それにこの前の検査もまだ。わかった。あ、姉さん、目が覚めたか。今すぐみんなに知らせてくる。おい、こっちの話はまだ終わってないぞ。I guess you're た done. くあの子はあれからだいぶ経つのにどうやってお前に向き合えばいいか未だにわからないようだ。小屋はまだ私のことを許してくれてないだろうとかなんとか言ってるが、私に言わせれば心を開こうとしていないのはあの子自身だ。サバサバしているように見えて、こういうことには人一倍繊細でね。調停者のくせに一番近しいものとの和解の仕方もわからない。あの子の成長をすぐそばで見守るのは大変だっただろう。空中であの子を守ってくれてありがとうな。クスコのおじさん、ただいま。 What were you talking about just now? これからはチャスカとあちこち冒険するなって話だ。 Right. クスコ、君の気持ちは理解できる。でも今回はチャスカたちの冒険のおかげで空中攻防が落ちてこないで済んだんだから。そういえばお前、あの時怪我しなかったのか？アルパが私のそばに人を控えさせていたらしく、急に襲われたが、幸い私はちょうどコリユールとジュナンを指導していたんだ。二人が諸々の面倒ごとに対応してくれている間に、私は各所へ行って対応できた。だからアルパの一派が起こした問題もさほど大きくならずに済んだんだ。全ての出力者が我々の大切な仲間を犠牲にして年祖の翼を手に入れようとしているわけじゃない。今回の件は申し訳なかった。もっと早くアルパの陰謀に気づいていれば、あんなに多くのククリュウたちを苦しい目に遭わせずに済んだはずだった。空中攻防の大部分はすでに取り壊して、少しばかりの無害な部分だけを残してある。そこにアルパと仲間たちを閉じ込めておくつもりだ。What? 閉じ込められた側の気持ちを空の上でたっぷり味わうんだな。 Locked up in a sky prison. How the tables have turned. Time they got a taste of their own medicine. どうやら残る対立は一つだけのようだな。火翼の集いの調停人さん、お前の出番だぞ。ことが落ち着いてからゆっくり話すとは言ったものの、こうして落ち着いたら何を話せばいいかわからなくなってしまった。姉さん、あの時のことは後悔してる。
There's nothing to be sorry about. Human or Saurian, we all grow up and form new bonds with new friends and new family and friends. Now I've come to understand why you chose to stay among the humans. Of course, this time we get Saurian translation. That's right. Paimon, zip it. Thank you. Alright, I admit I was angry in that moment. I thought you were their accomplice. Yeah, that was pretty obvious. When she became a mother, probably. Mom, are you okay? Mom is fine, love. We're all doing well. Right. I guess it was when it was my turn to embrace a new family of my own. Yeah, see, that makes sense. Quest completed. Right, so this is actually the Archon quest. I don't want to trigger that on accident now. But good to know that we don't land inside of the activation range. For doing that, I like that. The only issue now is, of course, that we can't go ahead and hand in our stuff now, which is, I guess, fine. It's not gonna run away. Okay, let's go ahead and real quick spend our resin. It's 2 dips. Should be good enough. All right, got it. But at least in the doing our quest, Chaska was insanely strong. But it's a showcase, so it makes sense. I wouldn't be surprised if the enemies were especially weak to Anemo. To make that happen. All right, that's trash. $20 seconds. Yep, that's about like 20 seconds. My fastest is like 16. I want to say. It's 19. So yep. If I actually go for it, I can probably do it faster by not doing certain things that I do for like to make sure we have enough energy for the next round. So yeah, no, this is with Navia. This is super quick. Like super quick. Okay, so then we got some trash here. What was it again? It wasn't this one. It wasn't this one. It wasn't this one. Okay, that means was it? No. Crap. Yeah, there we go. That's one.
Oh yeah, that one's gone. All right. And we are getting trash. Okay. Fair enough. Okay, let me put that away. Use that as well, just so it's gone. All right, and then fuck. Crap, what was it again? I was something defense. You would think I would have actually remembered because I wanted to do this, but I didn't pay attention. Did they change the... Hold on, did they change the order? Oh, it was a 4. Oh, yeah. It was a 4. That's why. Yeah, of course. So the sorting is different. I wish this option was in the... was available over here. That'd be so nice, but unfortunately it's not. So, yeah. It's only semi-useful. Can't you select it on top? No. No, you can't. No, you can't. Also, I need to look into, like, they overhauled the log assistant. I need to look into that. I really do. I haven't checked it out yet. But yeah. Right, because we finished one of those. %80 total. Holy fuck. Okay, but this is 81 days, so that's fine. I need to do this still. We can claim this, so that's good. Nah, as you know, the old locking system really wasn't cutting it for, like, yeah, for me. So I do hope they made it a lot better. Let's see. So automatically lock 5 stars that made requirements, makes sense. General lock plan settings. Any slot automatically lock artifacts with both crits and crit rate and damage as minor artifact. Yes. Goblets of with elemental damage bonus. Hold on, is this specifically for... I gotta check that. No, it's... Oh, yeah, okay. Circlets of loggers with crit rate. I would like a bit more for this. These are the... Gotcha. So these are the specifics. For
artifacts with only 3 minor affixes. The plan's number of required minor... no. No. So this one has... That's the recommended, actually. I see. Defense percentage, energy recharge. Includes any of the defense percentage. This is a weird one. Why would you ever do this? I know why you would do this, but... I mean, you say that, but still. Oh, that's copy. Yeah, okay. That's a rough one. I like more plans because elemental mastery stuff is like on a completely different set of rules, if you ask me. Still fits into... It's funny because the UI definitely like says, hey, you probably want to use you can add more eventually, so they will probably do that. As well as the required affixes. How do you do that? How do you set up required affixes? Can you even do that here? Because that'll be... Oh, I see. Yes, okay. Okay. So we have this one can mark as required. Once they have been marked this way, when this plan is used, only artifacts that include all the required will be locked. Yes. Okay. And then any one of these will work. Elemental mastery, any one of these. Elemental mastery, obviously.
Any two of these. Elemental Mastery goblets aren't really something I'm looking out for, but I'll still do this. Is this ever a good idea though? I'm just gonna do it, but it doesn't really matter. Oh, it's impossible. I haven't. I disabled this. Don't worry. I did that. All right. Oh, okay. So you do have to. Well, for you, that's fine. Mm-hmm. So this filters out basically everything. Like, this is a insanely strict filter. This is also weird. Dendro and Hydro for the set only. Interesting. Yeah, these are the leveled ones. This one is now going to be locked because it's elemental mastery in that. Yeah. This one is going to be locked because it has energy recharge, and it's correct. This one is going to be locked because I need to change this. Yeah, I need to change that plan. This one is going to be locked because it has... Why is this one going to be locked? Oh, because it has elemental mastery stuff. Ah. Is it 2 minors besides required or including required? I have no idea. Yeah, it includes 1 EM. I know. I saw it. It's because of this one. And it also has... yeah, so apparently it is including required. That changes things, unfortunately. I mean, it's fine, but... You can say that again. So this one
This one. I see. Yeah. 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 Although, I'm not sure what this one... Should probably try to make use of the 4 artifacts with only 3 minor. That would help. I have no idea. I have no idea. Jillian is pretty good, so like she's fine. I am not getting upgrade. Like that's impossible. This one's gonna be annoying. Because this setting does not work together with like a good filter for circlets. And this can lock stuff with energy recharge only. But now we're getting a new set. Probably next patch, right? So yeah, this setting here is useless because we cannot set this per part. That is a shame. I'll have to play with this more. But yeah, once again, it's nice. Oh, we spent a lot of time there. It's nice that we have like it's better, but it's the new stuff needs some more refinement again. The way it is now, some of the new options are not usable. Oh, whoops.
And this one is not that great. You can't find anything about a new artifact set. Well, if Mavuika can be either played as either offense or defense, then either of these sets could work, right? I'm stupid. Didn't I click that? You would want to give her straight up damage and off field support. I mean, if you use her on field, then yes. But if you use her like off field Raiden, for example, then why not? I get it. Like, it would be better. You don't give her a support set either. Yeah, you give her a set for energy recharge. I mean, it depends on what. Like, I don't have the kit, right? But of course, you could consider just Golden Troop. Yeah, that's very true. Now, if you want to go straight up for damage, then Golden Troop. Depending on how the skill works, but I assume. So, I don't know. Yeah, we'll see. However, he will just pump her with attack. Oh, is it time for Gladiator? Like two pieces. Two pieces. That'll feel really weird though for an Archon, but I guess. Okay. That doesn't compare to the damage set we have for Natlan. Yeah, but this one. This one you use when you are using her as an on-fielder, right? Don't forget that. That is the important part. So sure, if you straight up, because that only procs when it's on field.
It just said so. I mean, if the effect lingers after you put off field, but yeah, while on the field. You never read that far. Ah, see, yeah, I was already doubting myself. Like, did I get this wrong all this time? But no, this is on the field. That's how the new artifact said. That's why I said this wouldn't be too bad either. But yeah. It might also be that because of the artifacts. Now I think it's gonna be either you play her on field and you obviously go for Obsidian Codex, and this is gonna be the way to play her because this set is just really strong. Or you go for Golden Troop 2-piece if you play her off field. Imagine Crimson Witch being her best in slot. That'd be so funny. But that, well, actually, nah, you won't really be able to use this here. Well, you can use it once, I guess. And then, but then if you want to have her off field, you're gonna be off field for longer than 10 seconds. So you basically only really get the 15% melt damage. Probably melt, most likely, or vaporize, but this. And 15% pyro damage. Granted, these stack. Actually, do they? No, they don't. I don't know. I don't know. They might stack properly, like multiplicatively. But this one would still be better, I feel. It really depends on what her kit is. I have no idea. However, while I would love to talk more about this, it is past midnight. And I do have, of course, to work tomorrow. So everyone, I thank you very much for watching for today. Hope you had a good time. We will be back. Probably tomorrow. I say probably because it depends on how I feel tomorrow morning. I might have to, otherwise, instead of stream, nap tomorrow, but we'll see. But if we do, then it is time to start for the same land. Exploration-wise, our target is actually 80% at the end of the patch, I'd say. But I think we can do that. Like, the 70% is easy. I don't like that it does this now. This is annoying. There's also something over here, but this is probably related to... Yeah, I think we can do that. Not tomorrow, of course, but... I don't know, by the end of next week. But yeah, for now, again, wish you all good evening or good night, depending on where you are. Do stay awesome. I will see you maybe tomorrow, and if not tomorrow, on Saturday with more Factorio. For now, have a good night. Bye-bye.